Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov mloog hmov tshua sawv daws. Zoo siab ntau muaj sij hawm zoo rov qab los tham dab neeg piav pem rau peb mloog kev lom zem laug caij lawv nyoog thiab. Nyob li hnub no los kuv npaj tau ib zaj ntawm no, yog tau tuaj ntawm peb txiv yawg Koob. Zaj dab neeg no mas txiv yawg Koob muab tham thiab piav ntsig txog tub ntsuag hauv tshuaj kuab muag tsuas zaj los cawm tib neeg ntiaj teb. Zaj no nws yog ib zaj qub dab neeg uas yog tshwm sim ntuj thaum ub los, muaj ntsiab lus tu siab thiab txaus ntshai thiab siab los kua muag kawg nkaus. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los coj caw yaum kuv tsoom saib nej sawv daws ua siab ntev soj qab kuv koom mloog zaj no ib nyuag pliag ua kev lom zem laug caij lawv nyoog raws li nram qab no. Saib nyob li zaj no txiv yawg ho yuav muab sau tau muaj ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog tu siab los kua muag mus zoo li cas na. Zaj dab neeg no mas lub hauv paus chiv keeb txiv yawg muab sau hais li no, hais tias thaum ub peb muaj ib tug huab tais vaj ntxwv Hmoob. Tus huab tais vaj ntxwv Hmoob no mas niam txiv pej xeem nyuam qhuav teeb tsa nws tseem hluas hluas, nws twb tsis tau yuav poj niam ces yuav tag nom tag tswv ces lawv txawm muab tus no coj los teeb tsa ua huab tais los kav niam txiv pej xeem. Vim nws yog ib tug tub txawj tub ntse uas yog niam txiv pej xeem yeej muaj kev cia siab rau nws ntau tsav ntau yam los, lawv txawm muab nws teeb tsa los ua huab tais. Twb muab nws teeb tsa ua huab tais lawm ces nws mam li mus yuav poj niam. Yuav tau poj niam los ces ob ua cas huab tais nkawd khub txij nkawm ho tsis muaj me nyuam li. Twb sib yuav tau muaj li ntawm tsib rau lub xyoo, ces mam ho muaj ib tug nyuag tub. Ces muaj tus nyuag tub ntawd los ces ob yug tau yog tus tub lauj. Ces huab tais nkawd zoo zoo siab ces nkawd txawm muab nws lub npe hu ua Thoj Khuav no na. Ua cas muaj tus nyuag ntawd los ces txawm cia li ho tsis muaj ntxiv lawm thiab lauj. Twb ncua tau muaj rau xya xyoo tom qab no uas yog tus hlob ntawd twb pib tiav me nyuam hluas nyob lawm, mam li ho rov qab muaj ib tug tom qab no. Ces ob thaum no ces muaj tus tom qab no los ces muab tus tom qab no hu ua Thoj Khej. Ces nkawd ob kwv tij ces tus hlob hu ua Thoj Khuav, tus yau hu ua Thoj Khej no. Ces thaum tus tub yau uas Thoj Khej no muaj li tsib rau xyoo uas yog pib txawj kawm ntawv ces thaum ntawd tus hlob twb pib tiav hluas uas zoo yuav nyab lawm no los mas. Txoj hmoo tsis muaj ces leej txiv mob mob tas zog daj ntseg li tau ib tog xyoo nkaus. Lawv nrhiav neeb nrhiav tshuaj tag tswv yim Hmoob tas kev cai Hmoob los leej txiv tsis zoo li. Muaj ib hnub ntawd ces leej txiv txawm hais rau tus leej niam hais tias, Koj niam, hais no rau koj na, ua cas luag tej txawj mob los txawj zoo, luag nrhiav tshuaj tsis raug tshuaj los luag nrhiav neeb es ntxim neeb. Cas wb txoj hmoo phem ua luaj es zaum no kuv mob es nrhiav neeb los tsis yog neeb, nrhiav tshuaj los tsis yog tshuaj. Es kuv hais rau koj tus ua niam li no, yog kuv pheej mob li no es yog nej kho tau kuv zoo ces tsis luaj twg no mog. Yog nej kho kho kuv es kuv tsis zoo, kuv tsis tau rov los nrog nej cov niam tub nyob lawm no ces hais no rau koj na. Hais txog ntawm wb cov nyiaj, koj mus ua neej tom ntej, ces koj nqa cov tsawg koj tseg cov ntau rau wb ob tug tub. Khaws kuv ob ntiv nplhaib no tseg, hnub twg koj mus ua neej tom ntej, muab ob ntiv nplhaib coj mus faib ob tug tub. Yog koj mus tom ntej, koj mus tau tus txij tus nkawm hlub hlub koj, ces haj yam zoo. Ho yog koj mus tau tus txij tus nkawm tsis hlub koj ces tshuav wb ob tug tub es koj rov qab los nrog wb ob tug tub nyob es thiaj yog wb roj wb ntshav, es txog ntu los luag thiaj hlub koj nawb mog. Es cov nyiaj ces koj nqa ib nrab xwb es koj tseg ib nrab, es hnub twg koj rov qab los los ob tug me nyuam thiaj hlub koj nawb mog. Hais ntawd rau leej niam ces leej niam quaj quaj tag ces leej niam txawm tias, Koj txiv, txawm li cas los peb yeej sib pab nrhiav nrhiav tshuaj rau koj kom koj zoo xwb. Koj yog ib tug huab tais lawm, niam txiv pej xeem leej twg los ntse ntsoov koj xwb. Sawv daws yeej yuav sib pab kho koj kom zoo, tsis txhob tu siab. Yog muaj ib hnub twg koj ho tsis zoo los kuv mam khaws koj cov lus tseg. Ces leej txiv txawm tias, Koj niam, kuv yeej xav li koj hais kawg los mas. Niam txiv pej xeem ntse ntsoov yus xwb, tab sis kuv tus mob tsis tso kuv tseg ces twb tau ib tog xyoo no lawm, yog kuv yuav zoo ces yeej zoo lawm. Qhov kuv zoo ces ntshe yog qhov tsawg, qhov tsis zoo yog qhov ntau lawm xwb. Hnub twg yog kuv tsis zoo ces nco ntsoov kuv cov lus os. Hais li rau leej niam ces o, ua cas leej txiv mob mob tau ib xyoos txwm nkaus tawm kiag rau xyoo tshiab ces leej txiv tuag lauj. Leej txiv tuag ces ob kwv tij ces Thoj Khuav ces twb loj pib tiav hluas nyob lawm ho Thoj Keeb ces tseem me me. Ces thaum no leej txiv tuag ces niam txiv pej xeem lawv sawv daws tuaj sib pab muab huab tais ua ib lub ntees tag ces txawm muab huab tais coj mus faus rau pog tim roob ib tsob niag vaj khaum. Tsob niag vaj khaum ntxoov ntxoov ces tav su tshav ntuj kub ces tsiaj txhu pheej los nkaum tim tsob niag vaj khaum ces lawv txawm hais tias kom muab huab tais coj mus faus rau tid, Nws thiaj li muaj tub mab tub qhe muaj tsiaj muaj txhu coob. Hais li ces txawm muab huab tais coj mus faus rau tim roob tsob niag qab vaj khaum. Ces thaum no huab tais tuag tag ces niam huab tais tseem hluas hluas ces niam huab tais kho kho siab. Ces nyob tau ib lub xyoos ntau tom qab ces niam huab tais txawm hais rau tus tub hlob tias, Me tub Thoj Khuav, koj txiv twb tuag tau ib xyoos ntau no lawm, koj los twb loj tiav hluas lawm ces mus nrhiav nyab nawb mog, mus yuav nyab thaum kuv tseem muaj txoj sia nyob. Tsis hlob tsis yau, ib me ntsis ib ntsais muag kuv zoo li koj txiv lawm ces neb yuav tsis muaj niam thiab, ces koj mus nrhiav nyab los nrog peb nyob. Hais li rau Thoj Khuav ces o, thaum no Thoj Khuav txawm mus nrhiav nyab lauj. Thoj Khuav mus nrhiav nyab ces mus txog qhov twg lawv nug tias, Koj yog leej twg tub? Lawv hais tias, O, tus no ces yog huab tais vaj ntxwv Hmoob tub ntag hos. Cov ntxhais ces hnov zoj hais tias Thoj Khuav yog huab tais vaj ntxwv Hmoob tus tub ces tus phem tus zoo tus hlob tus yau los yeej hais tias, Leej nus, koj tuaj saib peb, koj puas nyiam leej twg? Hais niam txiv pej xeem los paub kiag tias tus ntawd mas yog huab tais vaj ntxwv Hmoob tus tub ces tus twg tus yeej zoo siab tias, Ab, kheev lam muaj hmoo lawm yuav kiag kuv tus niag ntxhais no mas kuv yuav tau huab tais vaj ntxwv Hmoob tus tub los ua kuv vauv ntag lauj. Tus twg tus yeej zoo siab ntag. Ces thaum no lauj, Thoj Khuav ces txawm mus ncig ncig ib xyoos ntawd ces o, tej tus nyiam Thoj Khuav, Thoj Khuav ho tsis nyiam, tej tus Thoj Khuav nyiam nws, nws ho tsis nyiam Thoj Khuav. Thoj Khuav lawv txawm pov pob los txog rau ib lub zos lauj, ces txawm muaj ib tug toj xeem. Tus toj xeem ntawd mas nws cov tub tsis tsim txiaj, cov tub yog cov hlob ces yuav nyab ces tej tus siab phem tsis hlub poj niam muab poj niam nrauj ua yog nrauj ob peb tom. Tej tus ces mus ua tub sab tsis tsim txiaj ces ua rau toj xeem tu tu siab. Ces toj xeem tshuav peb tug ntxhais tom kawg uas yog peb tug ntxhais ntxawm ntawd. Ces zaum no lawm cov ntxhais mas zoo nkauj heev, tiam sis luag tej tuaj pom luag xav yuav, ua cas ntsia toj xeem tsev neeg ntawd tsis tsim txiaj ces lawv txawm ntshai tsem tsawv lawv tsis xav yuav toj xeem tsev neeg ntawd. Lawv txawm pheej xyeej toj xeem cov ntxhais. Ces hnub ntawd Thoj Khuav lawv pov pob los txog hauv toj xeem lawv zos hauv ces tsis muaj txheeb muaj ze ces noog tau toj xeem tsev lawv txawm los sau toj xeem tsev. Ces los pom toj xeem cov ntxhais lauj, twb cov ntxhais zoo zoo nkauj xwb ntag. Tiam sis mas nws tsev neeg tsis tsim txiaj li ntawd ces cov neeg cia li tsis yuav tsis nyiam xwb os. Ces Thoj Khuav tsis paub ces los txog Thoj Khuav txawm los tham tus ntxhais ntxawm ces sib tham zoj ob peb nyuag los xwb ces toj xeem txawm noog tias, Me tub hluas, koj lub npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj thiab koj niam koj txiv hu li cas? Ces Thoj Khuav txawm hais tias, O, cov hlob toj xeem lauj, kuv ces hu ua Thoj Khuav no, kuv yog huab tais vaj ntxwv Hmoob Vaj Loog Zeb tub. Kuv txiv twb tuag los, kuv txiv tuag tau ob xyoos no, ces xyoo no kuv loj tiav hluas ces kuv niam tso kuv tuaj mus nrhiav nyab no mas, tuaj mus ncig tsis muaj hluas nkauj nyiam yus ces rov qab los mus tsev xwb. Txawm qhia rau toj xeem li no ces o, zaum no toj xeem paub kiag tias tus no mas yog uas huab tais vaj ntxwv Hmoob tub. Ces toj xeem txawm tias, Me tub, koj txawm yog huab tais vaj ntxwv Hmoob tub ntag los? Yog los mas, kuv yog huab tais vaj ntxwv Hmoob tub os. Kuv ces nyob deb lawm kuv tuaj tsis txog, yeej hnov sawv daws cav txog huab tais lub npe kawg, tiam sis kuv tuaj tsis txog. Koj txiv tuag lawm es yog li ntawd tshuav koj niam nej pes tsawg leej kwv tij nyob? Ces Thoj Khuav txawm hais tias, Kuv txiv yug tau ob kwv tij xwb os, kuv tus kwv ces hu ua Thoj Khej no. Nws nrog kuv niam nyob tom tsev ho kuv nrog cov yawg muaj khub no tuaj mus nrhiav nyab xwb. Hais li ces o, los sau hauv toj xeem lawv ces nyob rau toj xeem lub zos no los ib lub zos kawg kawg thiab, lawv lub zos ntawd kuj coob ntxhais kuj coob thiab lauj. Los pov pob tau ob hnub hauv lub zos hauv ces o, cov ntxhais tus twg tus nyiam lauj, xav tau Thoj Khuav los ua txiv ntag. Ces zaum no toj xeem ntsia ntsia tag ces toj xeem los tseem nyiam thiab ces toj xeem txawm hais rau Thoj Khuav tias, Me tub Thoj Khuav, hluas nkauj coob tag npaum li no koj puas nyiam leej twg? Yog koj tsis xyeej tsis xaiv no koj puas nyiam kuv tus ntxhais ntxawm no? Kuv tus ntxhais ntxawm no yog ib tug ntxhais nquag thiab siab loj siab ntev siab zoo heev. Yog koj yuav tau mus ua nyab mas yuav zoo. Tsis tas li ntawd los tsis muaj hmoo ces kuv cov niag tub los yug tsis muaj coob, cov niag tub tsis tsim txiaj li mas kuv tsiaj txhu los tshuav coob, nyiaj txiag los muaj ntau, li ia los kuv tshuav dav na. Yog leej twg tau ua kuv vauv, leej twg tsim txiaj mas hnub twg tsis muaj kuv lawm, kuv yuav tseg kuv li puav pheej rau nws coj mus ua neej. Txawm hais li ntawd rau Thoj Khuav ces o, Thoj Khuav xav mus xav los ces Thoj Khuav tseem hais rau yawg hlob Toj Xeem hais tias, Yawg hlob Toj Xeem lauj, kuv tuaj mus pov pob mas hluas nkauj yeej muaj coob leej ntau tus nyiam kuv, tiam sis ua ntej kuv yuav tuaj no mas txiv hlob txiv ntxawm los yog kuv niam lawv yeej hais rau kuv hais tias kuv yog me nyuam nom me nyuam tswv, yog xwb me nyuam huab tais lawm. Mas yog li no kuv tuaj mus nrhiav poj niam mas xav kom tau tej neeg tsim txiaj, tau noob nom noob tswv xwb, neeg pej xeem tsis xav pub kuv yuav. Ib tsam tom ntej no mus kuv hmoov txog lawv ho tsa kuv ua huab tais thiab, Ces tsis tau tus poj niam siab loj siab dav ces yuav mus teev tiam tsis tau kuv tej qhua. Ces kuv thiaj li tsis kam yuav li cov ntxhais xwb, yog kuv kam yuav mas cov hluas nkauj nyiam kuv mas muaj coob heev os. Hais li rau yawg hlob Toj Xeem ces Toj Xeem txawm hais tias, Me tub Thoj Khuav, yog muaj tseeb li koj hais koj tiag ces koj tsis xav li cas, yog koj nyiam kuv tus ntxhais ces yuav kuv tus ntxhais xwb. Kuv tus ntxhais no mas yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab nquag heev li. Yog tom ntej no mus koj tau ua nom ua tswv mas nws yuav tiam tau koj tej qhua. Txawm hais li no ces txawm muab nws tus ntxhais thab rau Thoj Khuav. Ces thaum no nws txawm mus tham Toj Xeem tus ntxhais ntxawm no ces yeej zoo nkauj tsim nyog qhov huab tais os Toj Xeem qhuas rau Thoj Khuav thiab ntag. Ces Thoj Khuav los txawm hais rau Toj Xeem hais tias, Kuv txiv los yeej muaj nyiaj ntau na, niaj hnub no los kuv txiv tej nyiaj tsis yog tsawg, hub ces yeej ntim txawb pawg lug qab txag qab txees xwb. Ces kuv txiv thiab kuv niam lawv mas tiag tiag lawv yeej xav kom kuv tau tus poj niam tsim txiaj yog noob nom noob tswv los tom ntej no mus muaj qhua tuaj thiaj tiam tau tej qhua thiaj tsis poob kuv txiv lub meej mom no. Hais li ces Toj Xeem tias, Yog li ntawd ces me tub na, yuav kuv tus xwb. Kuv tus no mas kuv pom tau hais tias tom ntej no mas thiaj ua raws li koj lub siab xav, tsis tag li ntawd los kuv yog ib tug Toj Xeem, kuv qhia tub qhia ntxhais mas kuv tsis lam yuav qhia yooj yim ib luag tej na. Leej twg tsis mloog kuv hais ces kuv nplawm tawv nrov nrawv nplawm tooj nrov nrooj rau taub hau nyo ntshis xwb. Kuv qhia tub qhia ntxhais mas kuv thiaj qhia kom ti tus txha os. Yawg Toj Xeem txawm hais li no rau uas Thoj Khuav ces Thoj Khuav xav xav ces, Ab, yog Toj Xeem hais li no, Toj Xeem twb yog nom yog tswv thiab ces yuav Toj Xeem ntxhais lauj. No ces thaum ntawd Thoj Khuav thiaj li yuav Toj Xeem ntxhais. Ces yuav tau Toj Xeem tus ntxhais los ces yuav tau los txog ces lawv niam lawv txiv lawv niam hlob txiv ntxawm tuaj pom txawm noog tias, Me tub, koj yuav leej twg ntxhais? Kuv yuav Toj Xeem ntxhais. Tus twg tus zoo siab hais tias, Me tub los muaj hmoo na mog, yus txiv yog huab tais lawm, nrhiav txij nrhiav nkawm yuav tsum mus nrhiav li koj nrhiav koj, mus nrhiav noob nom noob tswv li koj es tom ntej no mus yus tau ua nom ua tswv es yus poj niam ho neej tsa los yog nom yog tswv, luag thiaj li hlub yus thiab qhov twg tsis zoo luag thiaj qhia yus. Muaj qhua tuaj los yus poj niam thiaj li paub teev tiam luag tej qhua na mog. Tus twg tus yeej zoo siab hlo rau Thoj Khuav nkawd ib khub txij nkawm. Ces thaum no lauj, Thoj Khuav yuav tau poj niam los ces tau muaj ob lub xyoos tom qab, huab tais tuag ces niam huab tais kho kho siab. Ces thaum no ces txawm ho muaj ib tug los pav tuaj pom niam huab tais ces txawm tuaj hais rau niam huab tais tias, Ob, niam huab tais lauj, huab tais tuag lawm, koj tseem hluas koj puas kam yuav txiv? Yog koj kam yuav txiv no ces kuv los tsis muaj poj niam thiab. Kuv poj niam los tuag lawm, kho kho siab tas zog yuav tuaj mus nrhiav poj niam, tiam sis pom tej niag neeg tsis tsim txiaj tsis zoo kuv tsis xav yuav vim kuv yog ib tug neeg nplua nuj. Es yog li koj puas kam yuav kuv no ces niam huab tais xav xav ces niam huab tais txawm tias, Kuv los txiv tuag lawm kho kho siab thiab, yog koj tsis xav li cas ces yuav los yuav xwb tiag. No ces tus yawg nplua nuj no ces txawm tuaj yuav niam huab tais mus ua poj niam. Ces thaum no lawv tuaj hais ces, tuaj hais ces niam huab tais mus yuav txiv ces cov kwv tij txawm hais rau niam huab tais tias, Niam huab tais, hnub no koj mus yuav txiv ces tsis yog yuav peb cuab peb xeem, koj mus yuav lwm cuab lwm xeem Hmoob dab Hmoob tsi lawm. Hais txog ntawm koj ob tug tub ne koj yuav hais li cas rau? Ua neb lub neej yav tag los koj hais li cas? Tej nyiaj txiag huab tais neb li ne koj yuav nqa mus los koj yuav khaws, koj yuav muab tseg koj ob tug tub? No ces niam huab tais txawm hais li no na, hais rau nej cov ua kwv ua tij los yog kuv ob tug tub, me tub Thoj Khuav thiab me tub Thoj Khej, neb yog ib tug tub cag tuav nej txiv tus ncej dab ces neb nyob neb sib hlub na mog. Hais txog ntawm cov nyiaj, kuv tsuas nqa me ntsis ua kuv tug mus yuav txiv tom ntej, es kom kuv ho tau chaw tiag taw mus noj mus hnav mus noj mus haus xwb. Kuv mus muaj txij muaj nkawm, kuv mam li ho mus khwv dua. Cov ntau ces muab tseg rau neb. Ua ntej thaum nej txiv yuav tuag los nej txiv yeej hais li ntawd, tshuav ob ntiv nplhaib na mog, nej ib leeg yuav ib ntiv nplhaib. Tiam sis tus me tub Thoj Khej ces tseem yau ces nws tsis tau paub hwj xwm tej nyiaj no ces hais no rau koj na me tub Thoj Khuav, koj yog tus hlob tus muaj nyab, cov nyiaj ces cia koj ua tus khaws tseg. Hnub twg nws muaj nyab lawm ces yog kuv tsis tuaj los kav liam, yog kuv tuaj kuv mam tuaj faib rau neb, yog kuv tsis tuaj thiab yog kuv mus deb kuv tsis paub hnub twg nws muaj nyab no ces cov nyiaj tshuav li cas ces muab faib nruab nrab no mog, muab faib nruab nrab ib leeg yuav ib nrab. Es tom ntej no mus leej twg xav muaj xav tau ntau los yus mam li khwv ntxiv yus. Ob ntiv nplhaib ces ib leeg yuav ib ntiv nplhaib no mog. Hais li ntawd ces txawm muab tau ob ntiv nplhaib nyiag, ib ntiv rau tij laug ib ntiv rau tus kwv. Ces cov nyiaj ces muab tseg rau tus tij laug khaws tseg. Ces niam mus ua neej tom ntej lawm, ces niam yeej hais tseg tias, Me tub, kuv mus tom ntej ces plooj ntug plos xob, kuv mus yog zoo raws kuv siab xav ces kuv mus kuv tsis los na mog. kuv mam tuaj saib neb xwb. Yog kuv mus lawv tsis hlub kuv, kuv mus tsis raws siab xav, kuv mus xyoo puav kuv yuav rov qab los nrog neb nyob os. Hais li rau ob tug tub ces cov kwv tij los txawm hais rau tias, Niam huab tais, koj hais li koj los yeej yog los mas, koj yeej tshuav ob tug tub dai siav qhov no ces koj mus tom ntej ua lub neej zoo lawm los nrog koj zoo siab no mog, koj tseem hluas hluas. Lub siab xav ces tsis pub koj mus lauj, tiam sis koj tseem hluas hluas yuav cheem tsis tau koj. Koj mus yog tsis zoo los tshuav peb ua kwv ua tij no mog, tshuav koj ob tug tub es rov qab los, peb mam li hlub koj. Hais li rau niam huab tais ces niam huab tais txawm mus ua neej tom ntej lawm. Niam huab tais mus yuav niag los pav ntawd ces niag los pav ntawd ces xyov nws nyob nws xeev ntuj twg tuaj li lauj, nws neeg ua luam xwb ces ncaj twg pais twg ces pais ces cia li noog tsis tau moo li lawm lauj. Ces thaum ntawd niam huab tais nyob ces nyiaj txiag tseem tshuav ntau thiab tshuav niam huab tais hwj xwm ob tug. Ces thaum no ces niam huab tais mus lawm ces tsis muaj tus laus los coj los nthe, ces Thoj Khuav los tseem hnub nyoog tseem yau hos Thoj Khuav poj niam mas yeej tiav tiav nkauj 20 tawm xyoo lawm. Vim yog lawv tsis nyiam tsev neeg ntawd es twb tsis tau txiv xwb, hos Thoj Khuav mas nyuam qhuav pib tiav hluas li 11 12 xyoos xwb. Thaum no niam mus ua neej tom ntej lawm ces nws kuj yog ib tsev neeg zoo uas muaj muaj qhua tab tab qhua, ces tus poj niam khwv khwv tas zog ces zaum no tus poj niam khwv tsis taus ces tus poj niam txawm tig ua phem txawm cob Thoj Khuav ntag lauj. Koj txiv los khwv dhau hwv lawm, nej tej nyiaj ntau tag npaum no, txhob khwv khwv, muab cov nyiaj ntawm koj coj los yuav noj ib nrab thiab. Yuav noj es qhov khwv tau los khwv, khwv tsis tau los muab yuav noj ib nrab, qhov twg txom nyem ho tsis muaj los kuv txiv lawv twb muaj, mam mus qiv mus txais mus nqa tom kuv txiv lawv los noj los yeej tau. No ces thaum no ces Thoj Khuav hnub nyoog tseem me ces Thoj Khuav tsis paub ces pheej muab cov nyiaj coj los muas noj lauj, coj los ntiav dag ntiav zog lauj, muab coj los siv phis pha lais ces tsis muaj tsawg xyoo tom qab ces nkawd nyiaj tag nkawd txom nyem lauj, nyiaj tag txom nyem ces muaj ib hnub ntawd ces nkawd ob kwv tij ua hneev xub tshuaj, nkawd yuav mus yos hav zoov. Ces hnub ntawd nkawd ua tau hneev xub tshuaj ces tus kwv uas Thoj Khej no nws mus sim hneev, nws rab hneev tsis raug ces pheej mus kho hneev. Tsis nco qab saib ces txawm muaj ib tug me nyuam nruab zog hauv taug kev tuaj ces nws ua hneev hlis mus tib teb tus niag me nyuam ntawd ces niag hneev xub tshuaj lauj mus raug tus me nyuam ntawd ces tib pliag zoj xwb tus me nyuam tuag. Ces thaum no tus me nyuam tuag ces lawv tsis txaus siab lawv tuaj hais ob kwv tij ntawd hais tias ua cas lawv tus me nyuam tsis txhaum cai dab tsi, es nkawd cia li lam tua lawv tus me nyuam ua tus dab tsi no ces nkawd txawm hais rau tias nkawd ua hneev nkawd kho hneev xwb, tsis nco qab saib es Thoj Khej ua hneev hlis mus raug xwb tsis yog txhob txwm tua. Ces zaum no lawv txawm kawm ua rooj plaub no ces kawm nkawd them nqi taub hau. Them nqi taub hau ces tsis muaj nyiaj them lauj, ces txawm mus txais yawm txiv li nyiaj los them. Mus txais yawm txiv nyiaj los them ces zaum no tus niam tij tub nkeeg ces niam tij txawm pheej rau tswv yim rau tus tij laug hais tias koj txiv na, tej nuj tej nqi tej plaub tej ntug no yog tij kwv Thoj Khej xwb. Tsam no ces yeej paub nws yuav khwv tsis tau mus them kuv niam thiab kuv txiv li, yuav kom wb khwv them xwb. Koj cia li muab nws yuam ua wb qhev xwb na, coj mus zov teb, rau siab ua tsis rau siab ua khwv tsis tau nyiaj mus them kuv niam thiab kuv txiv los mas kuv yuav tsis yuav koj. Ces tus niam tij txawm tig hloov siab pauv siab rau tswv yim rau tus tij laug, kom yuam tus khwv ntawd ua qhev ces nkawd nyob xwb. Yog tsis rau siab khwv ces nws yuav tsis yuav tus niam tij laug tuaj thiab lauj. Ces zaum no yus txiv tuag lawm, niam los khiav lawm lauj, nyiaj txiag los tag, qhov twg qhov txom nyem tuaj, yog tsis mloog poj niam hais, ib me ntsis poj niam khiav mus rau neej tsa lawm. Thaum poj niam tsis yuav yus tuaj, ces zaum no yuav tsis muaj poj niam puag thiab lauj. Ces tus tij laug txawm tias koj niam, txawm li cas los ob kwv tij lawm, yuav tau sib pab khwv them. Txawm kwv them tsis tau los wb yuav tau sib pab khwv mus them, vim kuv tsis muaj kwv tij coob, tsuas muaj wb ob leeg xwb. Nws tseem yau twb tsis tau muaj txij muaj nkawm na, koj cia mus pw liaj pw teb mus khwv them li no mas neeg zej zog yuav hais tsis zoo rau wb, es txhob ua li. Ces tus poj niam hais tias yog koj mloog kuv hais ces kuv yuav koj, koj tsis mloog kuv hais ces kuv tsis yuav koj na. Hais li ntawd ces zaum no ces tus tij laug tsis pom qab ua li cas, ces mus ua teb ces txawm muab tus kwv coj mus pw tim teb lawm. Pw tim teb ces txawm hais rau tias me kwv na, niam tij los ces cem thiab, tim koj tsis tsim txiaj, koj ua hneev raug lawv wb tshuav nuj tshuav nqi tog. Koj pw tim teb na, wb tuaj pem tsev tuaj ces koj twb ho luaj tau me ntsis lawm. Ho tsaus ntuj wb mus tsev los koj luaj tsaus ntuj twb ho tag ib nyuag qhov ces koj kav tsij pw tim teb. Ces tus kwv txawm hais tias tij laug, koj cia kuv pw tim teb zoov loj loj kuv ib leeg kuv tsis tau luag kuv yuav ua cas pw. Tsis ntshai os, tsis muaj dab muaj tsov, txawm muaj dab muaj tsov los twb muaj hneev ua koj luag lawm. Rab hneev xub tshuaj no mas nws yeej tsim muaj puag thaum ub peb chiv keeb cov Hmoob los ua neeg nyob ntiaj teb no yeej tsim muaj rab hneev xub tshuaj puag thaum ntawd los lawm. Twb muaj rab hneev ua koj luag lawm ces tsis ntshai. Ces yawm yuam tus kwv ces txawm muab tus kwv khooj nyob tim teb lauj. Thaum ntej tsis tau luag, yawm yuam ces ua thiaj ua ces tus kwv cia li ua ib siab nyob tim teb ces nyob thiab nyob tuaj ces tus kwv kuj swm thiab lauj, ces tus kwv los kuj nquag thiab. Tsaus ntuj niam tij ib tij laug los mus tsev, nws ua teb ib pliag tsaus ntuj tag ib qho lawm. Tag kis sawv ntxov nws ua ob tug pem tsev tuaj txog twb tag ib qho ntxiv lawm. Ces tus kwv nquag ces zaum no tus niam tij txawm paub tias tus kwv nquag lawm ces hnub yus nquag mus los ho mus, tsis mus yus nyob pem tsev los yus tuaj mus txog tim teb nws yeej ua nws teb nws yeej tsis tos yus. Ces thaum zoo li no ces tus niam tij haj yam txwv tus tij laug. Tej hnub nws tub nkeeg mus ua teb, nws xav cia tus kwv ua ces ua txuj mob tsab mob ces mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb. Tej ces tab 11 hnub los kuj muaj, tej zaum ces ho mus tab 11 tav su los kuj muaj, tuaj mus txog tim teb los tus kwv yeej rau rau siab ua liaj ua teb ces yeej ua fab fo ntug thuav rau ub rau no ces pheej ua li no lauj. Muaj ib xyoos ntawd ces nws mus txog tom neej tsa ces nws txawm mus hais rau niam tais thiab yawm txiv tias lawv puas yuav lawv cov nyiaj uas lawv muab qiv rau nkawd coj los them nqi taub hau ntawm tus kwv tua lawv tus neeg ntawd. Es ua cas lawv cia li tsis hais tuaj li? Yog tsis hais tuaj ces ob kwv tij yuav muab noj tag xwb, kom lawv kav tsij hais tuaj, kom tus kwv khwv mus them. Mus hais li ntawd rau niam tais thiab yawm txiv ces yawm txiv tias me ntxhais, me me xwb ces muab xuam muab pub rau vauv neb xwb os. Tus ntxhais txawm hais tias kuv txiv, yog nej muab pub kuv ces kav liam, ho yog nej muab pub niag kwv ntsuag no xwb ces tsis tau na. Niag kwv ntsuag ntawd twb yog tim nws thiaj poob tej nyiaj no ntau tag npaum li no. Nws khwv tau nws li nws twb tsis pub kuv noj, raws nej cia muab cov nyiaj no coj mus pub rau nws mas tsis tau li. Nej cia li hais kom nws them xwb, tsis hais mas tsis tau. Niag qia dub siab phem tub nkeeg twb tsis pab wb kiag li, qhov twg los tom wb xwb. Nyob nyob nws mus khwv tau nyuag yam los mas muab zais ntshis twb tsis pub wb noj. Neb cia li tso xov kom nws them xwb, tsis them mas tsis tau. Rau tswv yim rau yawm txiv ces yawm txiv tsis paub dab tsi lauj. Ces yawm txiv txawm tias, o, yog muaj npaum li koj hais ces mam tso xov rau vauv nkawd tso, yog tias nws khwv tau ces kom tuaj them wb. Ces zaum no ces sib tham li ces rov los txog tsev ces txawm cia li hais rau leej txiv tias, koj txiv na, hnub no kuv mus saib niam thiab txiv lawv mas, lawv hais rau kuv los hais rau uas neb ob kwv tij ntawm neb os. Neb cia li khwv kom tau nyiaj mus them rau niam thiab txiv lawv xyoo no xwb, yog tsis tau nyiaj mus ntxiv rau lawv xyoo no ces xyoo tshiab no mus ces seb tshuav niam qaib niam npua lawv tuaj cab mus tau nqi no ces seb thauj khej puas muaj xwb na, kuv li kuv tsis kam na. Txawm los hais niag nyuab ntsuav rau leej txiv ces tus leej txiv txawm tias, koj niam, puas muaj li koj hais na? Cas tsis muaj na, twb yog yus niam yus txiv thiaj uv yus ntev tag npaum li no. Tsis yog yus niam yus txiv yus neej yus tsav ne uv yus ntev tag npaum li no, koj cia li hais kom nws rau siab khwv mus them, xyoo no them tsis tau, lawv tuaj ntes qaib ntes npua kuv li kuv tsis kam, seb nws puas muaj tug na. Hais li ces o, xyoo ntawd tij laug hnyav siab lauj, ces nyiaj twb txais los ntev xyoo lawm. Ces tij laug txawm hais tus kwv tias, o, me kwv lauj, yog muaj li koj niam tij hais tiag ces xyoo no yawm txiv lawv yuav nqi, rau siab khwv na, rau siab khwv tawm xyoo tshiab no seb puas tau nyiaj mus them niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces tus kwv los txawm tias, tij laug, koj lub siab nyiam li cas khwv li cas ua li cas los mam sib pab khwv seb puas tau nyiaj mus them lawv. Twb yog thaum ntawd tsis ua zoo saib thiaj raug lawv thiaj tshuav nqi. Xyoo ntawd ob kwv tij rau rau siab ua teb tag nrho ib pheem teb ces o, tus poj niam txawm hais no ntag, kwv Thoj Khej na, koj tsis tsim txiaj, koj ua raug neeg. Zaum no tshuav nuj tshuav nqi tog, ua teb tag lawm koj cia li mus nrhiav zog ua. Mus ua mas tau 100 los khaws, tau ib kis los khaws tseg. Hnub twg nyiaj txaus them kuv niam thiab kuv txiv lawv xa mus them lawv. Lawv yeej npav xyoo no them kom tau xwb, xyoo no them tsis tau, lawv tuaj muaj poj qaib niam npua ntaus tau nqi lawv muab cab mus ntaus nqi. Kuv li kuv tsis kam na. Yog koj muaj tug ces kav liam, koj tsis muaj tug ces kuv li kuv tsis kam os. Mas tim neb ob kwv tij neb cia li mus khwv na. Ua teb tag lawm mus ua dag ua zog, mus khaws nyiaj coj los mus them lawv. Hais ntawd rau tus kwv, yog tus kwv txawm tias, niam tij, yus ua teb tag, luag tej yeej ua tag lawm, yus tsis muaj teb ua ces lawv los yeej tsis muaj teb ua lawm es yuav mus khwv qhov twg? Muaj tsis muaj kav tsij mus nrhiav, tsis muaj li muaj teb ua los mus ua luag dag luag zog yug nyuj yug twm saib qaib saib npua, 100 yog 100, 1 kis yog 1 kis, khwv tau tsawg puag tsawg kis los kav tsij nqa los khaws tseg coj mus them lawv. Hais li ces o, tus kwv muab xav mus xav los, lub caij no tsis yog caij luag ua liaj ua teb lawm, koj yuav mus ua zog yog tsis muaj chaw mus. Tab sis tus niam tij pheej cem tas zog, nrhiav tsis muaj chaw mus ces txawm hais tij laug tias, koj txiv na, kuv muab ntxub niag ntsuag no dhau hwv lawm. Kawm mus khwv nyiaj los tsis khwv, kawm mus ua zog los tsis kam mus li. Tshuav kuv niam kuv txiv lawv nuj nqi tsheej tog no xwb, yog koj hlub hlub nws es koj pheej tsis pub nws mus ua dag ua zog, pub nws mus khwv them lawv ces kuv ua tsis tau neb ob kwv tij qhev lawm, ntshe kuv yuav tsis yuav koj. Ces Thoj Khuav txawm tias, koj niam, koj hais dab tsi li koj na? Phem Zoo nws yog wb tus kwv na es koj pheej ua dab tsi li koj? Twb tsis yog luag tej muaj zog qhov twg ua, hais kom nws mus nws yuav tsis mus, kom wb mus ua wb yuav tsis ua na. Koj yeej paub ntsoov tias ua liaj ua teb yus ua tag ces luag ua tag lawm. Koj tsis muaj liaj muaj teb ua ces luag yeej tsis muaj lawm. Thaum koj ua koj yuav mus ua lawv li, tau lawv li, yus li twb yuav poob thiab ne. Es koj hais dab tsi li koj? Peb rau siab khwv peb tej qoob tej loo no tau muag mam them coj mus them niam thiab txiv lawv. Niam thiab txiv lawv tsis txaus siab los yog kuv tus kwv kuv mam mus thov niam thiab thov txiv lawv, ua ntev xyoo mam li them rau los yeej tau. Hais li ces o, sib hais tsis haum tus poj niam tsis kam lauj. Sib cav sib ceg xyoo ntawd tus poj niam txawm pw ib xyoos tsis ua teb lawm. Xyoo ntawd ces lawv khwv tau ib cim noj, tawm rau xyoo tshiab ntuj qhuav qhuav tas zog ua nplej pob kws tuag tag. Xyoo ntawd sawv daws txom nyem kiag ib xyoo lauj. Ces tus poj niam tab nroo hais li no ntag, koj txiv na, kuv kawm koj khwv koj tsis khwv, tsam no ntuj qhua teb nkig qoob loo tuag tag, qhov twg qhov tsis muaj noj, niam tais thiab yawm txiv lawv ces yoo tshaib yoo nqhis xwb, tsis muaj nyiaj mus them niam thiab txiv lawv muag noj muag hnav. Xyoo no kuv noj na, txiav neb a tas mus them niam thiab txiv lawv na, neb tsis rau siab khwv na. Cem ob kwv tij li no, tus tij laug los quaj quaj, tus kwv los quaj quaj tias tij laug, tim kuv tsis tsim txiaj, kuv tsis ua zoo saib thiab tshuav nuj tshuav nqi tog niam tij thiaj tsav cem koj tag npaum no. Mus xwj mus nrhiav seb puas muaj dag muaj zog ua, tsis muaj dag muaj zog ua los kuv mam li mus khawb qos mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo hav zoov hav tsuag noj, es tshuav mov tshuav nqaij tsi los mam tseg niam tij neb noj, niam tij tsis cem koj. Ces tij laug los txawm tias kwv, tim koj tsis tsim txiaj thiab niam tij thiaj cem tag npaum li no. Tsam no mus ua zog los ntuj qhua teb nkig koj yuav mus ua tau tus dab tsi? Tsam no yuav paub ua li cas lawm na. Xyoo ntawd los plam ib xyoos, tawm rau xyoo tshiab ntawd los ntuj qhuav qhuav tas zog thiab. Ntuj qhuav tau ob xyoos ces nplooj hmab nplooj ntoo tuag tag lauj, toj roob hauv pes ces tuag nkig nkuav daj rhuv xwb, txog qhov twg qhov dej qhuav tag tsis muaj dej haus li. Muaj ib hnub ntawd ces tus niam tij siab phem xav tau tswv yim, tsis muaj dab tsi noj nws xav tua ib tug nyuj coj los noj. Nws txawm hais nws tus txiv tias koj txiv na, kuv hais no rau koj xwb, yav tag mas kuv hais li tab sis hais tau ua tsis tau, tab sis zaum no hais no rau koj, koj niag tsov tom ntsuag plab loj ntawd koj cia li muab nws xa coj mus nrauj zoo xwb. Ob hnub tom ntej no niam thiab txiv lawv tuaj kuv yuav tua ib tug nyuj peb noj. Koj cia li muab nws xa mus nrauj zoo, yog koj tsis xa mus nrauj zoo, niam thiab txiv lawv tuaj pom lawv tuaj tsib nuj tsib nqi yuav tsis muaj dab tsi them lawv. Muab nws xa mus nrauj zoo lawm, yog lawv tuaj, lawv tuaj tsib nuj tsib nqi los hais rau hais tias nws tsis nyob tsis ntsib nws lawm, es hnub twg nws rov los no ces mam rov qab tuaj nug dua, wb thiaj li dim nqi na. Ho tsis yog li no koj tseem cia nws nyob thiab ces niam thiab txiv lawv tuaj txog tuaj tsib nuj tsib nqi tsis muaj dab tsi them ces kuv tsis yuav koj li ntag os. Txawm hais li rau leej txiv ces leej txiv tias o, koj twb tua nyuj noj es koj tseem muab ib tus kwv coj mus nrauj zoo li cas no? Niam thiab txiv lawv nyaj tsis phem npaum koj hais na. Txawm yuav tua ib tug nyuj noj los koj yeej hu koj neej koj tsa, hu kuv kwv kuv tij tuaj sawv daws noj os. Koj yuav noj koj kheej xwb koj tsis pub kuv tus kwv noj. Koj tsis pub kuv tus kwv noj ces kuj cuag koj tsis pub kuv noj thiab los as. Ua cas ib tug nyuj es koj yuav mus hais dab tsi li koj rau kuv? Ces tus poj niam tias, koj txiv, hais no rau koj xwb los mas, hais me xwb koj yeej paub na. Kuv uv nej tej nuj tej nqi no nrog nej them nej tej nuj tej nqi no xwb ces kuv dhuav koj dhau lawm. Koj xa mus nrauj zoo ces xa xwb, koj tsis xa ces niam thiab txiv tuaj txog tuaj tsib nqi seb koj muaj dab tsi them. Koj them tau ces kuv nrog koj nyob, them tsis tau kuv niam kuv txiv lawv rov ces kuv nrog lawv rov xwb ntag hos. Tus niam txawm hais ntsej muag hiav nti li no rau tus txiv ces o, tsis paub ua cas lauj. Ces tus txiv txawm xav tau lub siab tias, ab, yog poj niam hais npaum no rau kuv lawm ces kav liam puam chawj. Ces wb ob kwv tij mus yav hav zoov tso, txog caij txog nyoog nws cov neej tsa tuaj, wb tsis los neej tsa tuaj nws ho tua nws noj no los kav liam. Wb ob kwv tij tsis tau noj los kav liam, tus kwv thiaj tsis tu siab. Ho yog hais tias wb los, wb ho los ncav los kom tus kwv tau noj. Ho yuav kom muab kuv tus kwv coj mus tso tseg nram hav zoov es kuv los nrog nws noj mas ntshe kuv yuav tsis los lauj. Tseem xav tau hauv lub siab li no. Ces muaj ib hnub ntawd ces txawm hais tus kwv tias, me kwv na, npaj hneev thiab npaj hmuv tej, wb yuav mus yos mus plob, ntev hnub wb mam li los. Tsis muaj dab tsi noj ces wb mus kawm dej ntuj qhua teb nkig no, qhov twg muaj dej tej zaum yuav muaj tsiaj nruab nrag los nrhiav dej haus nrhiav poov haus. Wb mus tua seb puas tau tus puav tsiaj qha ev los noj, thiaj tsis txom nyem noj haus. No ces hnub ntawd txawm sib npaj ces ob kwv tij txawm tuaj mus. Ob tug me tuaj mus ces txawm tuaj mus ob hnub kev deb kiag lawm ntag lauj, tuaj mus ob hnub kev deb rau lub zoov loj loj tas zog tab sis tshav ntuj ces nplooj hmab nplooj ntoo ces yeej tuag daj rhuv nkig nkuav xwb lauj. Lub niag caij tsib rau hli ntuj sov sov cuag fiv ntws. Tuaj mus txog tej roob qhua ces nplooj hmab nplooj ntoo tuag nkig nkuav daj rhuv xwb ces nqhis dej qhuav siab qhawv. Mus txog tej kwj ha, tej nyuag kwj ha me ces dej yeej qhuav tag, txog tej kwj deg loj, qhov muaj kuj muaj, qhov tsis muaj los yeej qhuav tag. Qhov twg muaj ces tej tsiaj nruab nrag tej ces yeej los haus los tuav kwj deg mas lwj ntsuav rau ub rau no xwb. Ces nkawd mus txog rau ib lub hav zoov ces tus tij laug txawm tias, Ob, me kwv lauj, lub zoov no loj los wb tuaj mus yos lub zoov no, wb pw lub zoov no. Pw lub zoov no mas thiaj li ntxim yuav muaj kauv npua teb tej, wb yuav tau ev mus tsev ces yog lub zoov no ntag lauj. Ob tug kwv tij txawm tuaj mus pw rau lub zoov loj loj ntawd. Nyob rau lub zoov ntawd no ces txawm muaj ob khub niam txiv zaj dawb nyob rau lub zoov ntawd kav lub zoov ntawd. Xyoo ntawd ntuj qhua teb nkig, tus niam huab tais zaj no nws los puag qe nyob nruab hlis lawm. Ces ib cheeb tsam cov tsiaj me xws li yog kauv npua teb los poob rau lub zoov ntawd ces tus leej txiv muab tom los rau tus niam ntawd noj puag cov qe ntawd tag lawm. Nkawd mus yos tau peb hnub tsis muaj dab tsi li, txog qhov twg qhov qhuav qhawv nphob xuav xwb tua tsis tau ib tug dab tsi li. Tawm rau hnub thib peb ntawd ces tus tij laug txawm hais tus kwv tias, Me kwv lauj, wb yos tau peb hnub no tsis ntsib tsiaj dab tsi lawm. Tag kis no wb mus lawm pem roob pem, taug kwj ha lawm pem tej pem seb pom ntsib kauv npua teb. Yog tsis ntsib kauv npua teb ces hnub no wb tshais chaw mus hloov rau lwm qhov seb pom muaj dab tsi. Hais li ntawd ces ob tug mus yos yos ib tag kis los lauj, tshav ntuj tuaj mus kub hlua tshaib tshaib plab nqhis nqhis dej ces ob tug sib hu rov qab los. Sib hu rov qab los ces tus kwv los ua ntej ces ua cas taug taug caj qaum roob los twb yuav poob ua kwj deg, muaj ib lub qab zeb ces txawm pom ib tug maum nab dawb puag ib niag pawg qe tshav ntuj kub kub ces cov nplooj ntxoov tuag tag lauj. Ces tus maum nab cov qe tsis tau daug ces tshav kub kub ces nws maum nab qhov ncauj rua u lauj, niag taub hau ces tawm fws lug qhov ncauj rua u tsaug tsaug zog ntsaws tom qab zeb qhov nyuag ntxoov. Nws pov pob zeb rau los zoo nkaus tus nab tsis hnov li, txawb pob zeb rau los zoo nkaus tus nab tsis nti li lawm. Yog tshav ntuj kub los yog ua cas tus maum nab no yuav puag qe ntau tag npaum no ho tsis mus nyob rau qhov ntxoov tshav mus kub tag npaum no ces niag kwv txawm xav tau hauv lub siab tias, Ob, nab os nab, tshav ntuj kub tag npaum no ces koj yuav mus ruam tag npaum li koj, yuav nteg qe tsis ua zes tsis mus nyob qhov zeb qhov tsua kawm zoo kawm ntxoov es koj yuav tuaj mus nyob rau qhov niag tshav ntuj kub tag npaum li no, koj yuav tuaj ziab tshav tus niag tawm fws lug zoo li koj. Koj txhob ua phem rau kuv mas kuv ua tsev vov koj mas, ib tsam koj ua phem rau kuv ces kav tsij ziab tshav lawm nab na koj na. Nws tseem xav tau li no, nws los ob nyuag ruam, ua cas ntsia niag maum nab mas ua pa hiv huav hiv huav ho, niag qhov muag ci nplam, txawb pob zeb rau yeej tsis nti li. Tub niag tawm fws lug mos ntsuab mas ya ua xyuv hnyo xwb. Niag tshav ntuj kub kub nws tseem xav zoj tau tias, Ob, niag nab no tshav ntuj muab kub dhau lawm, yog nws txawj hais lus ntshe nws thov yus pab nws lauj. Tab sis niag tsis txawj hais lus thiaj tsis thov yus xwb. Cia kuv sim mus dam ib co niag nplooj coj los tsuab niag nab no soj. Nws txawm mus dam tau ib xyuv niag nplooj los txog ntawd ces txawm hais rau niag nab tias, Nab os, tshav ntuj kub kub koj es kuv ua tsev vov koj xwb, koj txhob ua phem rau kuv lawm. Nws txawm hais ib suab no tag ces nws txawm muab tau ib xyuv niag nplooj coj mus tib pov rau npuag nkaus tus niag nab sab saud rau ces nkaus ntxoov zog niag nab lawm. Nws ntsia ntsia tag ces nws txawm los rau nram no lawm. Ua cas nws los peb nyuag ruam xwb niag tij laug txawm hu nws hais tias, Me kwv Thoj Khej, koj dua twg na? Koj twb los los tsis tau? Lawv qab los txog pem ces nws txawm teb, ces nws txawm tias, Tij laug, yog koj lawv kuv qab no ces koj ua zoo saib os. Koj los txog pem lub ncov zeb tsuab cov nplooj ntsuab pem koj no ces ib tug niag maum nab dawb puag qe hauv koj, koj txhob los ntawd. Ib tsam nws lam ua li cas rau koj, koj txhob los ntawd na, es koj lug kev los. Txawm piav ntawd rau tus tij laug ces tij laug txawm tias, Nyob qhov twg? Pem roob zeb pem ncov zeb pem koj xwb os, es koj txhob lawv kuv qab los pem koj, tus nab puag qe ntawd tsam nab ua li cas rau koj. Hais li ntawd rau ces ob niag tij laug lawv qab los ua cas los txog ntawd tus niag maum nab puag qe li hais tiag, Ab, yog tau npaum no hnub tsis muaj dab tsi noj, pom niag nab no ces tua niag nab no ntag los as, tsis ua tseg ua tus dab tsi. Nws tseem xav tau no hauv siab ces nta hlo hneev tib hneev tib teb tus nab nruab dua ces tus nab txoom zog tam sim ntawd lauj. Nab txoom zog tam sim ntawd ces nab nti huab cheej ces luag tej laus mas yeej tias hneev xub tshuaj mas tua raug mas mob heev lauj. Tus nab ces nti khaub zig ntswj ua lwj ua liam, hav khaub nrov nkij nkuaj ces ntog nrov nqaj to rau pog hauv kwj ha lauj, rau kwj deg lauj. Yawg mus xyuas teb pawg qe dawb paug, yawg muaj dig tod peb lub niag mob dov ntog rau kwj deg hauv no, tsoo tawg tag. Los txog hauv no ces tus kwv txawm tias, Tij laug, koj ua cas rau tus nab ntawd na? Ua li cas ua li cas tua nab ntag ho. Ub, koj tsis ntshai los ua cas, tus nab loj tag ntawd koj muab tua tus dab tsi? Ua ruam los ua cas, tuaj yos tau npaum no hnub tsis muaj dab tsi noj, tshaib los tshaib plab, tsis muaj dab tsi noj, pom ces tua xwb lauj, koj tseem tseg ua tus dab tsi? Tus no ntag lauj, qhov yuav tau ev mus tsev yuav tau noj ntev hnub na. Tus kwv txawm tias, Tij laug, noj puas tau los tsis tau mas, tsis tau pom luag tej laus noj dua nqaij nab na ces koj ho mus noj nqaij nab dab tsi li koj? Ua, ruam los cas, nqaij niam noj tsis tau cas, mus nqa dej los noj diag mov tso, tsis nco qab nqa kuv rab riam lawm. Los tas kuv yos txog puag saum roob saud es kuv muab kuv rab riam coj los khawb qos, tsis nco qab nqa rab riam nyob puag saud lawm. Ntshe koj tsis pom qab ke mus ces noj mov tso koj mus sau taws los rauv tso kuv khiav mus nqa kuv rab riam puag saud los. Ua Suav Ntxaij qha ces txaus ev los mas niag loj tag npaum no na. Txawm hais li ntawd ces ob tug txawm noj peb diav mov dej tag ces twb muab tus nab luag coj los tso ntug kwj deg coj los cev teb kaug. Txij nkaus duav tus nab mas loj heev na, luaj nkaus cav cos lawm ntag. Tub niag dawb paug ntev los ob chav tsev. Coj los cev tib pawg ntawd ces noj mov tag ces txawm hais tus kwv tias, Me kwv na, koj nyob es koj kav tsij mus kwv taws coj los tso ntawm no. Kuv mus nqa riam los ces ua Suav Ntxaij nws sov sov ces yuav tsw phem na. Ua Suav Ntxaij tau tib si rauv taws rau ces wb mam li muab nws tev tawv ces wb mam muab nws txiav coj los qha xwb. Qha qhuav ces ev cov no mus xwb, ev tsis tau lauj, txaus ev lauj. Ntshe tseem noj ib ob hnub thiab mas thiaj ev tau. Txawm sib tham li no ces tus noj mov tag ces tij laug txawm rov tuaj lawm, tuaj mus nqa riam lawm. Tus kwv zaum zaum ntawm pob zeb, tus kwv tseem xav zoj tau tias, Ab, tij laug hais mas hais li tab sis niag nab no tsis tau pom leej twg noj dua. Tus niag loj tag npaum li no yuav noj tsis tau. Niag taub hau tuaj pos nyas li no tsis tau luag noj ntshe tsis noj lauj. Niag kwv txawm mus ntsia ntsia tag ces niag kwv txawm muab pas dig dig niag taub hau coj mus cev ua pawg. Niag kwv txawm hais rau niag nab tias, Ob, niam nab lauj, hais no rau koj na, kuv los pom koj zov koj cov me nyuam xwb mas, tshav ntuj kub kub koj mas kuv ntsia koj kuv yeej hlub koj kawg nkaus. Tiam sis tij laug tsis paub dab tsi, tij laug thiaj tau ua phem rau koj lawm los koj zam txim rau kuv na, tsis yog kuv ua rau koj. Hnub no koj tuag tsis tuag los koj tuag lawm ces tij laug nqa riam los txog ces ib yam muab koj phais, ib yam muab koj qha ev mus noj na. Nws txawm hais ntawd rau niag nab tag ces nws txawm rov qab mus zaum saum ncov zeb thiab nws pheej xav tias niag nab loj tag npaum no puas yuav noj los tsis noj no. Ua cas tib pliag zoj xwb ho niag tij laug twb tsis tau los lawm. Ua cas txawm hnov ua pa vig vwg vig vwg pem hav khaub los ua hav paj dawb nrov nkeej nkuaj nkeej nkuaj los ces nws hnov zoj ua, yog daim kauv npua teb dab tsi, yog ua pa vig vwg ho khaub nrov nkeej nkuaj li ntawd los. Npaj hneev ntag, ntho nkaus rab hneev xub tshuaj coj los tuav kiag ntawm tes, ntsia ntsoov tim phab ntav toj. Ua cas nrov nkeej nkuaj nkeej nkuaj los txog saud ces ua cas txawm hnov tshuab peb suab nrov fej fej no tag nrho saud ces ua cas txawm taug kiag qab saud los ntag lauj. Tawm plaws rau qhov do do nws ntsia ces pom yim pliag saud teb tug dawb paug saud los thiab ntag lauj. Nws ntsia ces xauj luav tug nab saud los thiab lauj, tab sis tus ntawd tus txiv tus ntawd mas me zog na. Xauj luav saum phab ntav toj phab pob tsag saud los txog ntua ntawm tus nab ntawd ces, o, tus nab tus niam nab ntawd ces tuag lauj. Los txog ntua ces nws los mus ntaus pam tsam kiag ncig kiag tus ntawd ob lwm tag nrho xwb ces taub hau piav yeev ntag lauj. Txij nkaus yus log siab ces o, zaum no ces kwv Thoj Keeb xav zoj tias tua kiag seb, yog tsis tua nws tsis nws muab kuv tom. Nqa los rab hneev rau yuav tua ho xav zoj tias kav liam tsis txhob tua, ib tsam yog tij laug muab nws tus poj niam tua nws los nrhiav tus poj niam xwb. Kav liam pom chawj ntsia seb nws puas khiav, yog nws tsis khiav nws los ntawm kuv kiag mam li tua. Nws xav li no ces nws txawm nkaum ntawm lub pob zeb ntsia khav khav tus nab ntawd. Tus nab ntawd ntaus pam tsam ob lwm tag nrho xwb, tus nab taub hau piav yeev txawm nce kiag muaj ib tsob ntoo loj loj txawm nce kiag tsob ntoo txog saum ib nta ntoo ces txawm muaj ib tsob tshuaj nyob saum tsob ntoo na, tsob tshuaj ntawd mas nws ua lub qab qwj zoo li tus qwj yeeg. Tshav ntuj tuaj los nws yeej ntsuab li, los nag los nws yeej ntsuab li. Koj ntsia nkaus tsob tshuaj tuag lawm, yog ntuj ntxhoo tsob tshuaj nthuav nplooj tuaj, yog tshav ntuj tsob tshuaj kuj ntsws lawm, nws kuj tsis tuag tsis ciaj li, pheej nyob tib tug zoo li ntawd. Tus nab txawm mus xuas qhov ncauj npuav tsuag tsuag, cov tshuaj no ces dob kiag tau ib qhov ncauj los txog ntua ntawd, coj los nti tsuag tsuag ntawm lub phaj zeb ces zoo li nws tseem muab xaiv tsuag tsuag cov nplooj ntawd coj los zom zom lub qhov ncauj tag nrho. Nws tshuab kiag ib pas nrov pleg tsuag rau tus leej niam tag nrho ces nws rov qab los xo dua ib co thiab, xo xo tag nrho rov qab tib tshuab rau ib pas tag nrho rau. Cas zoo li tus niam nab no txawm nti nti tuaj ntag lauj. Nws rov qab los zom dua ib pas ntxiv thiab, zom ib qhov ncauj rov qab tshuab ib npaj ntxiv kiag rau tag nrho. Ob, nws ntsia kiag ces ua cas tus nab txawm co co tes co taw co co tw tuaj lawm ntag lauj. Ces tus leej txiv los muab tus leej niam ntawd puag nkaus xuas lub caj dab sib qhau, nqa hlo tsa kiag tus leej niam ces ua cas tus leej niam cia li sawv nti kiag tsa kiag taub hau tuaj mus ntag lauj. Ces ob tug me caj dab cia li sib qhaib kiag ces ob, tus leej txiv cia li muab tus leej niam rub rhe ces tus leej txiv mus ua ntej ces tus leej niam cia li lawv qab kiag ntag lauj. Tus leej niam lawv qab kiag ces ob niam txiv nab ntawd cia li khiav kiag rau tom hav zoov lawm. Ces zaum no tub ntsuag thawj los txog ntua ntawd thiaj los saib tias, Ob, yog ua cas lauj? Twb tuag lawm na, ua cas tus leej txiv los txog ua li cas nws muab cov tshuaj no coj los tsuag rau xwb es tus leej niam ho ciaj tau li no, kuv sim mus xyuas soj. Thiaj los saib kiag ces, ob, tshuav ib tsob los noj tsis tau tag ces nws muab tsob tshuaj no coj los saib kiag ces ua cas yog ib tsob tshuaj uas txawv txawv tsis tau pom dua. Nws yog ntsuab kuj tsis ntsuab, yog daj kuj tsis daj, zoo nkaus tsob tshuaj qhua kuj tsis qhuav, zoo nkaus tsob tshuaj tseem ciaj zoo nkaus kuj tsis ciaj thiab. Nws cia li muab tsob tshuaj no khaws tso nws lub plab tshos. Ib me pliag ces tus tij laug los txog ces tsis pom tus nab lawm ces tij laug txawm hais tias, Thoj Khej, cas tsis pom tus nab lawm? Ces yawg txawm piav rau tias, Ob, tij laug, tus nab sawv khiav lawm na, koj dhau lawm na, kuv nyob nyob qhov no ces hnov khoob nrov nkij nkuaj pem koj los, ces kuv xav tias ntshe yog kauv npua teb tej no ces kuv npaj loo hneev rau. Ua cas los tawm plaws tim pob tsag koj tsis yog kauv npua teb, yog tib tug nab dawb thiab, mas ntshe yog tus leej txiv ntag lauj. Los txog ntua ntawd xwb ces los ncig kiag tus leej niam no ob lwm tag nrho xwb, nws mus nce kiag tsob ntoo tod. Nws nce tsob ntoo tod ces kuv pom nws mus kaws kaws cov taws ntoo ntawm koj los txog ces nws los mus tshuab tsuag kiag ob ncauj tag rau tus maum nab ntawm koj. Peb lwm xwb ces tus maum nab ntawm koj sawv tsees. Ces ob tug cia li ua ke nraim tsoo hav khaub ntawm koj rau tod lawm xwb tiag. Koj sim saib seb me nplooj lwg twb ntxeev dawb vog rau tod lawm. Yawg mus ntsia kiag ces ob, mus ua nws kab tho tog rau tod lauj. Ces tij laug txawm cem tus kwv no ntag, Thoj Khej, ces koj yuav mus ruam tag npaum li koj. Wb yos tau npaum no hnub wb twb tsis laib tau dab tsi, wb yoo xwb, noj mov qhuav xwb. Es ua cas koj pom tus ntawd los koj tseem tsis tua tus ntawd thiab? Tau ob tug ces wb qha cov nqaij nab no coj muag rau pem zos xwb ces wb tau nyiaj mus them koj cov nqi los as. Nqi tshuav tsheej tog koj niam tij cem wb li cem wb na. Ntuj qhua teb nkig pem zos luag twb tsis muaj dab tsi noj na. Wb tua tau ob tug nab no qha coj muag rau lawv ces wb tau nyiaj mus them koj cov nqi xwb los as, cas koj tseem ciaj tus nab no dim ua khiav tus dab tsi thiab? Koj mas tsim nyog qhov koj niam tij kom kuv muab koj xa tuaj nrauj zoo tiag tiag lauj. Cas tsis tsim txiaj kiag li. Zoo li koj ces kav tsij nyob tom hav zoov tom no, dab tsov muab koj tom los kav liam pom chawj xwb los mas. Ua cas twb txog yus tes tseem tsis noj, pom tseem tsis tua thiab tseem cia ua tus dab tsi? Cem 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 tus kwv ces tus kwv txawm tias, Ob, tij laug thov txim na, kuv ntsia tus nab ntawd loj heev lawm ces kuv ntshai heev lawm. Kuv yeej xav tias kuv yuav tua no mas niag loj heev lawm kuv ntshai thiab kuv thiaj tsis tua. Paub hais tias kuv tua yog raug ces tsis luag twg yog tsis raug, yeej tsis yuav ua phem rau kuv thiab kuv thiaj tsis tua. Hneev twb nyob rawv ntawm koj tes koj tseem hais tias koj tua tsis raug, tua tsis raug muab yus tom kav liam los as. Hais li ntawd ces cem tus kwv ces ob hnub ntawd tsis muaj dab tsi noj thiab lauj, ces ob tug txawm tshais chaw los mus ntawm roob pob sab nraud txog ntawm lub kwj ha. Tij laug npau taws, tij laug txawm tias, Thoj Khej na, koj tsis tsim txiaj, koj ua ob tug nab no dim lawm thiab. Wb tsis tau dab tsi noj tsis tau dab tsi ev mus txog tsev mas koj niam tij hais yuav cem wb. Koj puas paub hais tias koj niam tij ces tshuav muab wb laib tawm nraum zoov xwb na. Yog tseem ua koj niam tij khiav kuv tsis tau koj niam tij ces kuv yeej tsis yuav koj li ntag. Cas tsis mloog lus kiag li. Hmo no na, ib leeg mus ib lub kwj ha na, koj mus lub kwj ha koj, kuv mus lub kwj ha no na. Mus kawm nto pauv saum roob, tag kis kaj ntug mam mus sib tos pauv saum roob saud na. Yog koj mus ntsib tsiaj koj tua tau tsiaj koj hu kuv mam los, kuv tua tau tsiaj kuv hu koj koj mam li los. Tua tsis tau nyias kav tsij taug nyias kwj ha mus kawm nto roob mam sib tos pauv saum hauv roob saud. Tij laug txawm hais no lauj, tij laug npau taws, tij laug txawm hais li ntawd ces Thoj Khej txawm tias, Ob, tij laug, wb ob leeg kiag kuv twb tsis tau luag. Koj yuav kom ib leeg mus ib lub kwj ha li no kuv tsis tau luag kuv tsis kam mus. Yuav muaj dab muaj tsov nyob qhov twg na, ntuj qhua teb nkig li no khaub nrov cim twg ces yog tsiaj. Kav tsij npaj hneev zoo zoo, seb yog tshwm dab tsi los ces tua xwb. Tua tau tus loj ces hu kuv, tau tus me ces kav tsij ev nce roob lawm saud. Tau tus loj ev tsis tau ces hu kuv los wb mam li los sib pab ev xwb. Wb nrhiav tsis tau nqaij tua tsis tau dab tsi mus txog tsev ces koj niam tij tsis yuav kuv li ntag hos. Koj puas paub tias wb tuaj no koj niam tij cem li cem, tim koj thiaj tshuav nuj tshuav nqi tog xwb. Koj niam tij twb yuav kom kuv muab koj xa mus nrauj zoo na, tiam sis kuv xav tias phem thiab zoo los wb yog ob kwv tij, es kuv thiaj uv tas los uv thiab xwb na. Koj tsis ua li kuv hais ces wb mus tsis tau dab tsi noj ces koj niam tij tsis yuav kuv es kuv tsis yuav koj thiab ntag. Cem tus kwv no tag tus kwv quaj quaj ces ob hmo ntawd ces tij laug txawm tag ib lub kwj ha, tus kwv tag ib lub kwj ha lauj. Thaum tsis tau tsaus ntuj ces tsis luaj twg lawm, mus ib me pliag ces hnub poob ces tsaus ntuj ces ob tsis tau luag lauj. Tus kwv xav xav tsaus ntuj tsaus teb nte tsis tau luag ces kav liam puam chawj, tsis mus lauj. Nws txawm mus pom ib lub niag qhov ntoo ces nws txawm mus cheb niag qhov ntoo ces nws lov nplooj pua niag qhov ntoo txawm pw niag qhov ntoo hauv. Ces hmo ntawd ces nws pw ib hmo niag qhov ntoo ces tag kis kaj ntug nws mam taug kwj ha los mus. Nws taug kwj ha nto saum roob ces ob hu tsis hnov niag tij laug teb lauj. Hu ces xyov tij laug rooj teb twg lauj. Ces hmo ntawd ces tij laug twb xuas kab taug kwj ha los ces tij laug twb khiav tij laug los lawm, tij laug twb tsis quav ntsej niag kwv lauj. Txog saum roob ces hu hu tsis hnov tij laug teb ces lawv nyob nyob saud tos tos ib hnub yuav tsaus ntuj tsis hnov tij laug teb tsis hnov tij laug hu qhov twg. Ces tuaj lawm deb deb ces cwb tsis tau kev thiab lauj, tshaib los tshaib plab nqhis los nqhis dej mov tsis muaj noj thiab ntag lauj, zaum no na nqa tib rab hneev ua luag xwb. Hmo ntawd tsaus ntuj ces tshaib tshaib plab nqhis dej, pw saum roob nroo nroo ces cem tij laug tias tij laug cas koj siab phem ua luaj. Yog kuv paub hais tias koj coj kuv tuaj nrauj zoo li no xwb ces kuv yeej tsis tuaj. Es kav liam kuv txhob nrog neb nyob tso es kuv mus nyob kuv xwb. Kuv niam xav tias koj coj kuv tuaj ntshe coj tuaj yos hav zoov, es ntshe wb yuav sib ua luag ncaj twg mus twg. Ua cas koj siab phem ua luaj koj tseem coj kuv tuaj tso tseg tom hav zoov no koj tseem khiav koj lawm thiab. Tus kwv ces cem tij laug tag ces tus kwv cia li pw ib hmos pem roob ces tag kis kaj ntug tsis pom qab ke ces nws kwv yees xuas kev los mus xwb lauj. Nws los los mus ib hnub txog tim ib lub roob ces ua cas kab ntuag thuav kev mas ntuag thuav los mus taug roob rau nrad lawm xwb lauj. Ces xyoo ntawd na ntuj qhua teb nkig tau ob xyoos, muaj ib tug huab tais ntxhw tsis muaj dej haus nws lub hawv qhuav tag lawm. Nws tuaj mus nrhiav dej haus ces tuaj mus txog tim roob ces tshav ntuj kub kub nws tuaj mus tsis taus nws lub zog tag. Nws nyob tim roob ces o, nws mus tsis taus ces tej niag tsiaj phem na, nyuag dav li nyuag, nyuag dav tuaj kub nyuag liaj, nyuag liab nyuag cuam cia li los phwj muab nws noj. Nws twb tsis tau tuag los muab nws ntxo ib kaug nws ntsaj ib suab, ntxo ib kaug ntsaj ib suab, los noj mas kab ntuag thuav xwb. Nws nyas nyas los txog ntawd ces o, ua cas nas noog ub no yuav mus coob sib nphoo txuas qhov no xwb yog ua cas lauj. Nws txawm tawm plaws los mus xauj ces pom dheev nws los ces o, tej nyuag liab nyuag cuam nyuag nas nyuag noog ces quaj ntsuag qees ces sib tw khiav lauj. Sib tw khiav tag ces nws los xauj xauj ces o, ua cas yog ib tug ntxhw lauj. Tus huab tais ntxhw loj loj los laus, tuaj ntev hnub ces tshaib tshaib plab tib tug yuag yuag, tseem ntshai ntshai muag ntawd. Nws xav xav, o, huab tais ntxhw, koj tuaj mus dab tsi koj tuaj mus saum roob qhua no? Koj yog tsiaj tiaj nrag neeg tiaj nrag ua cas koj tsis nyob tiaj nrag koj tuaj mus dab tsi roob qhua no? Koj yuav mus sab tag npaum no koj twb tsis tau tuag, ua cas tej nas tej noog, tej nyuag dav tuaj kub li nyuj no siab phem luaj pheej yuav muab koj noj nrab qaum khaub khiv tag na, koj tau tuag koj yuav mus txom nyem tag npaum li no. Ntshe yuav pab tsis tau koj lauj. Niag ntsia nroo nroo tag, niag ntxhw sab sab tas zog ces niag ntxhw pheej ngub nyej ngub nyej xwb. Nws xav xav txog nws hauv niag tshuaj ntawd, hauv niag tshuaj no ua cas niag nab no nws muab noj qhov ncauj tsuag, niag poj niam twb sawv kuv sim muab sim soj. Niag ntxhw no pom yuav ciaj taus li niag nab ntawd os. Ua cas nws txawm muab hauv tshuaj coj los zom qhov ncauj lawm, zom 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 zom, nqhis dej twb tsis muaj aub ncaug, moov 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 cov tshuaj noo tib tshuab rau tus niag ntxhw ntawd cov niag qhov nqaij uas liab cuam muab tho tho noj, es dav muab ncaws ncaws tho tho ntawd. Ua cas tib tshuab rau tag nrho zoo nkaus tus ntxhw txoom zog tuaj. Nws rov qab zom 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 tau ib pas rov qab tib tshuab tag nrho rau, ua cas tus ntxhw cia li tuaj tes tuaj taw, yuav ciaj tiag lauj, rov qab zom ib npaj dua, moov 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 tau aub ncaug noo noo tib tshuab rau tag nrho xwb. Ua cas nws ntsia tej nqaij ntawd cia li hlav zawm zaws nti tib rej tib rej tib rej muab tus ntxhw sib rub sib rub tuaj ces nqaij cia li txawj npau zawm zaws ntshav khiav zawm zaws tuaj, tej nqaij cia li hlav zaws tuaj mus sib cob. Tib pliag zoj xwb tus ntxhw cia li maj mam deeg mam deeg cia li sawv taus. Tus ntxhw sawv taus tus ntxhw cia li zoo zoo siab rau nws lauj, tus ntxhw cia li pheej los hawm nws lawm. Ces zaum no lawm, tus ntxhw sawv tsees tau ces tus ntxhw cia li pheej los hawm nws ntag lauj, txhos caug ntua hawm thov nws ntag. Ces nws mus, ces tus ntxhw pheej lawv nws qab, nws tig hlo los ntsia tus ntxhw, ces tus ntxhw cia li txhos caug ntua hawm nws lawm. Tus ntxhw yog ua cas yuav ua phem rau kuv lauj? Yuav muab rab hneev tua, tus ntxhw co co hau tus ntxhw hawm nws. Sawv tsees mus, tus ntxhw sawv tsees lawv nws qab thiab. Ua cas ntxhw pheej caum kuv qab, ntshe yog muab kuv tom los muab ua cas lauj? Yuav ntaus kuv seb, rho los hneev yuav muab tus ntxhw tua, tus ntxhw txhos caug ntua thov hawm nws kiag thiab. Zaum no ces tub ntsuag thiaj hais rau tus ntxhw tias, Ntxhw, ua cas koj pheej caum kuv luaj? Koj txhob caum caum kuv lauj, koj caum kuv kuv xuas hneev rau koj lauj. Koj yuav tuag kuv twb pab tau koj ciaj no, ua cas koj tsis mus koj, koj pheej caum kuv ua tus dab tsi? Nws cem tus ntxhw, tus ntxhw pheej yoj taub hau pheej co taub hau. Tus ntxhw pheej nyo hau, yuav tsa hneev yuav tua tus ntxhw, tus ntxhw txhos caug tus ntxhw thov nws lawm. Nws mus tus ntxhw pheej lawv nws qab thiab. Nws cem tus ntxhw, ntxhw pheej txhos caug thov nws. Zaum no txawm hais rau ntxhw tias, Ntxhw, yog ua li cas koj yuav nrog kuv mus los? Koj yuav nrog kuv mus los yuav ua cas? Kuv hais koj, koj tsis khiav, koj pheej txhos caug li koj thov kuv. Puas yog koj nrog kuv mus? Kuv sim kuv mus nce roob nce hav na, Kuv tsis muaj dej tsis muaj mov noj na, kuv yuav tshaib plab kuv tsis mus raws kwj ha. Koj nrog kuv mus koj mus tsis tau na Ntxhw na. Nws hais rau tus ntxhw, tus ntxhw pheej quaj. Tus ntxhw quaj ces tus ntxhw txawm tsis taug roob, tus ntxhw txawm mus txiav ntav toj mus nram kwj ha. Yog nws lawv tus ntxhw qab ces tus ntxhw mus lawm. Ho yog hais tias nws tsis lawv tus ntxhw qab es nws mus lwm qhov no ces tus ntxhw pheej lawv qab, lawv nws qab los tus ntxhw pheej quaj. Nws tig los mus cem tus ntxhw ces tus ntxhw pheej thov nws. Tus ntxhw mus nws lawv tus ntxhw qab ces tus ntxhw pheej pais ua ntej lawm. Ob, ua cas tus ntxhw pheej ua li no lauj? Sim lawv niag ntxhw no qab sob, nws yog ib tug neeg nyob nruab deg lawm. Tej zaum nws txawj mus nrhiav dej, lawv nws qab mus sib pauv dej qhov twg mus nrhiav dej haus tso no ces tus ntxhw mus nws txawm pheej lawv tus ntxhw qab. Yog nws lawv tus ntxhw qab tus ntxhw pheej pais tas zog lawm, nws nres tus ntxhw nres lawm. Yog nws tsis mus tus ntxhw pheej quaj pheej ntxhov caug thov nws thiab. Ces ob zaum no ces nws paub tias yog li no mas tus ntxhw yuav coj nws kev ces tus ntxhw mus thiaj nrog tus ntxhw mus. Mus txog rau lub kwj ha ces ob lub kwj ha ntawd ces muaj tsawb lauj. Lub kwj ha ntawd mos npos ces cov mas tuag tag tshuav tsob nyuag puav tsawb. Ces tus ntxhw mus noj tsob tsawb, cov tsawb ntawd ces noj tag ces tus ntxhw txoj sia loj zog ces tus ntxhw thiaj mus txauj av. Mus txauj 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 av ces txauj txauj ib me chim khawb khawb ces no kwj ha noo ces muaj dej txia lauj, txia tau tus ntxhw pw zov lub hav dej ntawd. Ces zaum no lawv Thoj Khej thiaj li mus zov tus ntxhw ntawd ces txauj tau dej, txhawv los ces tau dej haus. Ces zaum no Thoj Khej thiaj hais rau tus ntxhw tias ntxhw, yog ua li cas rau koj? Ua cas koj twb yog ib tug tsiaj zog loj tshaj plaws, qhov twg muaj dej los koj paub, qhov tsis muaj dej los koj paub, koj tuaj nyob tsis tshua roob qhua. Yog kuv tsis pom koj ces koj kuj tuag lawm. Zoo qhov kuv pom koj koj thiaj tsis tuag lauj ntxhw lauj. Zaum no wb twb nrhiav tau dej haus lawm, koj nrhiav tau tsawb noj koj los tsau plab lawm, koj muaj zog lawm ces koj mus koj kuv mus kuv na. Kuv yuav mus nrhiav kuv kwv kuv tij na, kuv tsis nrog koj mus lawm. Nws hais ntawd rau tus ntxhw, tus ntxhw yoj yoj taub hau tus ntxhw tsis kam. Tag kis kaj ntug ces nws sawv los mus. Nws los mus tus ntxhw lawv nws qab, nws cem tus ntxhw kom tus ntxhw nyob, tus ntxhw tsis kam. Tus ntxhw yuav co taub hau, nws yuav tua tus ntxhw, tus ntxhw txhos caug thov nws lawm thiab. Nws hais tias yog li ntawd koj yuav nrog kuv mus los? Kuv mus pem roob lawm, kuv mus nrhiav kuv kwv kuv tij, kuv mus pem roob, kuv tsis yog mus kwj ha. Mus koj tsis muaj dej haus, koj tsis muaj zaub noj lawm. Nws hais li ntawd rau tus ntxhw, tus ntxhw ncaws ncaws hau rau nws xwb. Nws mus tus ntxhw txawm nrog nws mus, ob tug mus ib tav su poob rau ib lub tej zoov loj loj, tshaib tshaib plab dej tsis muaj haus dab tsi tsis muaj noj lauj, mus tsis taus li lawm. Muaj ib co txiv ntoo poob poob, nws mus khaws los txog saib cov txiv ntoo lwj lwj tsis zoo noj, tshaib tshaib plab ces txawm mus zaum tib tug niag ntsej muag nros ntshis rau ntawm ib sab niag ntoo. Tus ntxhw los txog ntawd tus ntxhw xam xam pom cov txiv ntoo ntawd ces o, tus ntxhw txawm los diaj tsob ntoo lawm. Diaj tsob ntoo los muab tsob ntoo ntawd co, co qig txag ces txiv ntoo poob dub vog los. Tus ntxhw txawm mus khaws tau cov txiv ntoo nqa coj los cev rau nws ntag lauj. Ces ua cas cia li nqa cov txiv ntoo coj los cev coj los pov pawg lug ntawm nws xub ntiag kom nws noj ces o, nws ntsia cov txiv ntoo ntawd ces ua cas tus ntxhw no nws ho txawj mus khaws cov txiv no rau kuv ne, yog nqa rau kuv noj ntag. Ua cas thaum ntawd ces nws txawm mus hawm kiag tus ntxhw ua tus ntxhw tsaug tias zoo siab koj nqa txiv rau kuv noj no ces ua cas thaum ntawd ces nws mus hawm kiag tus ntxhw, tus ntxhw cia li cev kiag tus cov txwv tuaj mus hnia mus plhws kiag taub hau puag nkaus rau ntawm xub ntiag ntag. Ces nws quaj quaj tus ntxhw tag ces txawm muab cov txiv nws coj los noj, noj tag txoj sia loj zog ces nws txawm tias o ntxhw, thaum ntej kuv tsis paub tias koj siab zoo tag npaum no rau kuv, kuv thiaj cem cem koj xwb, yog koj siab zoo tag npaum li no ces mus lauj, mus qhov twg los wb ua ke mus lauj, mus nrhiav seb puas pom koj kwv koj tij, kuv yuav mus nrhiav seb puas pom kuv niam kuv txiv kuv kwv kuv tij nyob qhov twg. Thaum ntawd ces tus ntxhw thiab tub ntsuag nkawd txawm ua ke los na. Nkawd los los ces ua cas muaj ib hnub nkawd txawm los txais lawm ib txoj kev. Txais tau txoj kev ces tsis paub tias xyov ncauj ke tuaj pem zos tuaj xyov yog tog twg ces kwv yees taug txoj kev. Ces zaum no nkawd los los mus ces o, los mus pom Hmoob tej teb liab vog lauj, paub tias teb nyob tid ces yuav mus tshwm rau Hmoob zos. Ces zaum no tub ntsuag txawm hais rau tus ntxhw ntawd hais tias o ntxhw na, hais no rau koj na, wb ua ke los txog qhov no lawm, mus txog rau Hmoob zos lawm, pom Hmoob tej teb lawm, ces kuv yuav mus lawm pem lawv zos es koj txhob mus na, koj mus nrhiav koj kwv tij nrhiav koj txheeb koj ze. Yog koj nrog kuv mus pem zos na, yog lawv pom koj ces lawv siab phem lawv yuav muab koj tua, ces paub koj yuav tuag koj tsis tau ua neeg nyob na. Wb twb ua ke sib hlub coj los txog qhov no lawm ces koj mus koj kuv yuav mus kuv. Hais li rau tus ntxhw los tus ntxhw tsis kam, tus ntxhw co co taub hau xwb. Ces nws txawm hais tias yog koj tsis kam koj yuav nrog kuv mus pem zos los? Tus ntxhw ncaws hau, txhos caug ntua hawm nws kiag lawm. Wb mus pem zos lawv siab phem lawv muab koj tua lawm. kuv pab tsis tau koj lawm. Tus ntxhw ncaws ncaws hau xwb. Ces yog li no ces ob ua cas tsis tau tes lauj, tus ntxhw cia li txhom caug ces nim no nws los plhws plhws tus ntxhw tas ces tus ntxhw cia li muab tus cov txwv ntawd tsaws nws pov saum tus ntxhw nrab qaum. Ces tus ntxhw cia li muab nws thauj lawm, cia li muab nws thauj ces ob taug kev los lauj. Los los mus txog Hmoob cov teb ces ua cas Hmoob tsis muaj neeg tuaj ua teb li lauj. Txog daim twg los daim tsis muaj neeg tuaj ua teb, nphob xwb xuav xwb, tshav tshav ntuj ces cov neeg tsis tuaj ua teb li. Ua cas nkawd los txog tom kev ho hnov neeg tham nroo nrooj tham plis plos plis plos qab kev qaum kev, txiav xyoob txiav ntoo nrov nkij nkuaj. Tub ntsuag pom ces tub ntsuag ntsia ntsia lawv tag, tub ntsuag txawm tias, Cov kwv tij, nej tuaj ua dab tsi os? Nej tuaj luaj teb ntov ntoo los ua dab tsi nej pheej txiav ntoo nrov nrij nrawj li no? Lawv txawm teb tub ntsuag tias, Ob, tub npawg, twb yog huab tais tuag mas, huab tais tuag tsis muaj ntoo laus rau huab tais, peb tuaj ntov ntoo phua rau huab tais no, ntoo ntog rau kwj deg lawm peb dov tsis tau peb pheej sib cam xwb os. Hais li ces tub ntsuag mus xauj xauj ces ntoo zoo zoo nkauj tab sis lawv muab txiav ces ntog rau kwj deg lauj. Lawv thau tsis tau coj los phua. Tub ntsuag txawm tias, Ob, nej niag ntoo no mas loj kawg nkaus tiam sis mas ntog kwj deg no los ntshe phua tsis tau lauj, puas muaj lwm qhov lawm? Muaj lwm qhov mus phua lwm qhov, qhov no nyob kwj deg nej yuav phua tsis laib lawm. Ces lawv hais tias, Ntoo ces tsis muaj na, huab tais nyiam tus no ces huab tais kom peb tuaj phua tus no xwb. Ces peb muab txiav txiav na ntog kwj deg no los mas tseem khoob khuab nyuab tas zog, yog tsis tau tus no mas ntshe lawv yuav tsis kam thiab huab tais tsis nyiam. Lawv txawm sib tham nroo zom zaws li no ces ob niag ntxhw paub lawm, niag ntxhw hnov ces ua cas niag ntxhw cia li nam zog los mus ntawd. Ces thaum no ces lawv txawm cem ntsoog qees tias, Ob, ua cas niag ntxhw caum koj los txog ntawd? No ces tub ntsuag txawm tias, Txhob ntshai os, tus ntxhw no mas nws thiab kuv wb, nws paub lus hos, kuv coj nws los lawm ntev ntev os, nws tsis ua phem rau nej na, txhob ntshai na. Hais li ntawd ces lawv txawm tias, Khiav na, khiav na, tsam niag ntxhw nej lam ntaus peb na. Ua cas niag ntxhw los txog no ntawd ces niag ntxhw mus ntsia ntsia thooj ntoo tag ces niag ntxhw mus ob zog thooj ntoo xwb lauj, thooj niag ntoo cia li tawm plaws na. Ces ntxhw xuas kaus mus nyom ces ntxhw cia li muab thooj niag ntoo ntawd cov, ntxhw ib zog thooj ntoo tawm plaws los lawm ib qho, ntxhw tib zog thooj ntoo tawm plaws lawm ntag, ntxhw ob peb zog thooj ntoo tawm plaws rau qhov tiaj. Ob tawm plaws rau qhov tiaj tag nrho ces niag ntxhw txhom caug ntua ces niag ntxhw quaj quaj ob peb zag tag nrho, niag ntxhw txav kiag lawm. Ces tub ntsuag mus npuaj niag ntxhw xub pwg tag, tub ntsuag txawm tias, Ob, ntxhw koj mas siab zoo heev lawm, yog koj twb muab rub laib qhov no ces muab dov lawm tom zos los as. Hais ntawd rau niag ntxhw ces niag ntxhw ncaws ncaws hau tag ces niag ntxhw xam xam kev ntag lauj, xam xam kev ces niag ntxhw cia li muab thooj ntoo dov los ces dov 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 ces thooj ntoo tawm tom ntug zos ntag lauj. Tawm tom zos ces tiaj tiaj lauj. Xyoob ntoo nrov nkeej nkuaj los txog ntawd neeg khiav tuaj ntsauv ntsuag qees. Ob, muab thooj ntoo ntawd dov tawm ntawm ntug zos lauj. Hmoob muaj ib koog tsawb ntawm ntug zos. Los txog ntawd ces ntxhw txawm pheej mus ntsia ntsia koog tsawb ntawd ces tub ntsuag hais rau ntxhw tias, Ntxhw, koj tshaib plab koj yuav noj tsawb puas yog? Ncaws ncaws hau rau tub ntsuag tag ces tub ntsuag thiaj mus hais lawv tias, Ob, kuv tus ntxhw ua hauj lwm hnyav heev lawm, tshaib plab yuav noj tsawb no nej puas kam no ces ntaus ob tug tsawb rau kuv tus ntxhw noj, rau qhov kuv tus ntxhw twb pab nej dov thooj ntoo pog tod los txog no lawm. Lawv hais tias, Kam kawg los mas, cov tsawb ntawm koj peb li xwb noj kom tag los peb yeej kam kawg. Nws twb pab ua hauj lwm rau peb dov thooj ntoo deb tag npaum no los ces kav liam nws noj nws na, nws noj cas kav liam na. Tub ntsuag thiaj mus hais rau ntxhw tias, Ntxhw, lawv cia koj mus noj cov tsawb no lawm, tab sis koj noj tus twg ces noj kom tag os, koj txhob muab lov pov tseg, ib tsam lawv cem wb. Hais li rau niag ntxhw ces niag ntxhw ncaws ncaws hau ces lawv niag ntxhw rau hauv vaj lawm. Niag ntxhw cia li mus noj tsawb nyob hauv vaj lawm lauj. Niag ntxhw noj tsawb tsau niag ntxhw mus pw hauv vaj lawm. Ob, neeg quaj ntsuag qees lawv twb qhia tub ntsuag yeej paub lawm. Tub ntsuag yuav xav los sim txiv huab tais. Tub ntsuag los txog tom no huab tais vaj loog ces niam txiv pej xeem ntawd lawv tej ntxhais tej vauv xeeb leej xeeb ntxwv ces quaj ntsuag qees nyob ntsej muag nrov ntsib ntshis. Huab tais mas yeej muaj tub mab tub qhe muaj tub rog zov huab tais tib si, txawm huab tais tuag los yeej muaj tub rog zov huab tais tib si. Los txog ntawd ces tub ntsuag txawm los hais rau cov thawj tub rog ntawd hais tias, Ob, thawj tub rog, hnov lawv zej zog hais tias huab tais tuag lawm no, kuv xav mus saib huab tais ib pliag puas yuav tau. Thawj tub rog hais tias, Koj yog leej twg? Koj tuaj qhov twg tuaj koj ho yuav mus saib huab tais? Koj puas yog huab tais Li Txheeb Ze? Yog huab tais Li Txheeb Ze thiaj pub mus, tsis yog huab tais Txheeb Ze mas yuav mus tsis tau na, vim huab tais mas peb tsis xav pub leej twg mus ze huab tais. Hais li no ces tub ntsuag txawm tias, Kuv yog neeg nyob kev deb, kuv tsis txheeb tsis ze huab tais, tiam sis nws yog ib tug huab tais lawm, neeg ntiaj tog qaum pes yeej hlub tshua nws tag nrho. Mas yog li no hais tias nws tsis zoo lawm no mas kuv xav mus saib nws ib pliag, ua ntej thaum nej yuav muab huab tais lub cev coj mus pov tseg. Hais li no ces thawj tub rog lawv tsis kam, lawv hais tias, Ub, yog li no mas koj tsis yog txheeb yog ze mas peb yuav cia tsis tau koj nkag huab tais vaj loog na, tsis pub koj mus pom huab tais. Hnub twg yuav muab huab tais lub cev coj mus pov tseg mas nquam tawm huab tais lub vaj loog nej mam li saib xwb, ho hnub no peb tsis kam. Ces tub ntsuag txawm hais rau thawj tub rog tias, Thawj tub rog, thov koj los mas, txawm kuv tsis txheeb tsis ze nws los nws yog peb niam peb txiv, yog ib tug huab tais lawm. Peb hlub tshua nws, kuv yuav xav mus saib nws ib pliag. Tsis tas li ntawd los kuv muaj ib hauv tshuaj kub muag tsuas, kuv yuav xav mus cawm txiv huab tais seb txiv huab tais puas sawv rov qab. Thawj tub rog tias, Ob, neeg ntiaj teb no tsis hnov ib tug twg yog tias tuag yuav muab tsa tau rov qab. Hais li koj mas koj neeg tsis tseem ceeb dab tsi, tsis pub koj mus na, koj mus tsis tau. Tub ntsuag thiaj hais rau thawj tub rog tias, Thawj tub rog, tuag tsis tuag los huab tais yeej tuag lawm. Txawm kuv mus los huab tais yeej tsis sawv, tsis mus los huab tais yeej tsis sawv lawm. Nws yog ib tug huab tais na, nws saib tag peb niam txiv pej xeem. Peb yeej muaj txoj cai tuaj saib xyuas nws, peb yeej hlub tau nws ib yam li nej thiab. Kuv mus kuv tsis yog mus ua phem rau nws na. Tuag tsis tuag nws twb tuag lawm, kuv mus txog los kuv yeej ua tsis tau phem rau nws, kuv yuav mus saib nws ib muag xwb. Lam ua huab tais laus no peb tsis tau pom hnov lub npe xwb na, es nej tsis tsis pub peb pom los ua li cas? Kuv mus saib nws ib muag xwb kuv mam rov qab los. Hais hais ces ob thawj tub rog thiaj tias, Yog li koj hais ces mus saib zoj xwb ces koj rov qab los. Ces zaum no tub ntsuag thiaj nkag kiag rau huab tais vaj loog tsev ces mus saib ces ob huab tais tuag, lawv muab huab tais coj mus tu zam tib tug ntsej muag daj tseem pw ntawm ncej dab li hais tiag lauj. Lawv tseem tuaj mus phua ntoo yog ua ib fwm hleb rau txiv huab tais. Ces zaum no tub ntsuag cev tes mus xuas kiag, ua cas tes taw tej ces twb txias khov tag txhav tag lawm, cev tes mus xuas lub hauv siab, ua cas tseem sov sov. Tub ntsuag ntsia txiv huab tais tag ces tub ntsuag quaj quaj. Tub ntsuag txawm cev tes xuas tub ntsuag plab tsho tau hauv tshuaj kub muag tsuas, tau lub yim tsua ntawd los txog ces tub ntsuag txawm muab moov ib los qhov ncauj. Tub ntsuag tib tsuag rau huab tais tag nrho ua cas zoo nkaus huab tais lub ntsej muag tshiab zog tuaj. Rov qab mus moov tau ib pas tshuab ib pas rau, tag nrho ua cas ntsia zoo nkaus huab tais lub ntsej muag tshiab zog ntxiv thiab. Tsuag kiag ib pas thib peb ntxiv rau xwb ces ua cas ntsia huab tais tej tawv nqaij tej txoom zom zaws ho zoo nkaus huab tais tej tes tej taw tej txawm co co tuaj lawm ntag. Ces tub ntsuag sawv tsees tam sim ntawd ces tub ntsuag tsuas hais rau cov ntxhais cov vauv hais tias, Nej saib nej txiv kawm zoo zoo na. Tub ntsuag tawm plaws nraum zoov lawm. Tub ntsuag yeej paub tias yog zoo li no ces yuav tsum sawv rov qab xwb xwb li ntag. Tub ntsuag tawm plaws los lawm lauj, ua cas tib pliag zoj xwb ces leej txiv sawv kiag rov qab ntag lauj. Txiv huab tais sawv tsees ces cov tub cov ntxhais quaj ntsuag qees ntag. Kuv txiv, koj mob mob es koj twb tsis zoo, koj twb tuag tau ob peb hnub no ua cas hnub no koj sawv rov qab los? Kuv txiv sawv lawm tiag lauj, tus twg tus los quaj muab cov khaub ncaws daws tsuag tsuag pov tseg tag nrho. Ib co hais tias, Yog ua li cas kuv txiv ho sawv lawm? Cov tias, Ua cas txiv huab tais ho sawv rov qab los lawm, yog nej ua li cas rau? Tus los tias peb tsis paub, tus los hais tias peb tsis paub. Tib pliag zoj xwb ces txiv huab tais twb xeev rov qab los zaum lauj, twb rov qab los tham tau lus. Ces zaum no txiv huab tais thiaj noog lawv hais tias, Yog ua li cas nej tuaj nyob coob tag npaum li no, es nej tuaj ntsauv tsheej pawg li no yog ua cas? Lawv thiaj hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, koj mob mob koj twb tsis zoo, koj twb tuag tau muaj rau xya hnub no lawm. Peb twb muab koj tu zam tag, hnub no niam txiv pej xeem twb mus phua ntoo los ua hleb rau koj lawm. Tiam sis hnub no muaj ib tug tub hluas tuaj kev deb tuaj saib koj, nws tuaj txog nws muab ib hauv tshuaj kub muag tsuas tuaj cawm koj, koj thiaj zoo thiaj xeev rov qab los xwb. Hais li rau txiv huab tais ces txiv huab tais xav xav ces, Ob, ntshe muaj li nej hais tiag lauj. Hu thawj tub rog los kuv nrog thawj tub rog tham soj. Hu kiag tus thawj hauv rog los, txiv huab tais hnov lawm. Ob, txiv huab tais hnov rov qab los lawm tiag. Thawj tub rog, nej zov kuv lub vaj loog yog ua li cas? Tus neeg tuaj cawm tau kuv no yog leej twg, nyob qhov twg? Nej mus nrhiav los ntsib kuv soj. Hais li no ces thaum no tus twg tus tsis paub li lauj, tus twg tus tsis paub. Tub ntsuag twb rov qab nrog pog tim tub ntsuag tus ntxhw ces tub ntsuag twb mus coj tub ntsuag tus ntxhw nkawd rov qab mus nrhiav nws cov kwv tij lauj. Nkawd twb pais nkawd lawm. Ces zaum no lawv mam tig nrhiav kiag tus tub hluas kev deb ntawd seb nyob qhov twg, nrhiav txog qhov twg qhov tsis paub. Mus txog ntua tim pab uas lawv phua phua ntoo tid, hais rau lawv hais tias lawv puas paub tus tub hluas tuaj kev deb tuaj. Tam sim no lawv tsa tau txiv huab tais sawv rov qab los lawm, mas yog tus tub hluas ntawd yog tus muaj peev xwm los tsa tau, ua mus rau qhov twg lawm kom mus com tus ntawd rov qab los ntsib txiv huab tais. Ces lawv txawm tias, Ob, yog nej noog tus tub hluas kev deb no ces peb los tsis paub chaw nyob thiab, tab sis mas nws muaj tus ntxhw, nws nrog tus ntxhw tuaj. Nws tuaj txog tom kev pom peb phua ntoo na, peb thauj ntoo peb muab dov rau kwj deg lawm. Nws coj nws tus ntxhw no los pab peb dov thauj ntoo los txog qhov no ces nws los saib txiv huab tais ib pliag los ces peb tsis pom, nws rov lawm, tab sis nws coj nws tus ntxhw mus. Ces tam sim no nej xav paub ces nej caum qab xwb, yog tsis caum qab ces yuav tsis pom nws na, ua yuav mus rau qhov twg lawm. Mus rau pem ntug zos ces xyov rau qhov twg lawm tsis paub na, noog kev lawm pem no ces lawv thiaj caum qab tuaj mus noog. tso kiag tub rog caum qab tuaj mus. Ob, tub rog caum qab tuaj mus ces pom nws nrog tus ntxhw tuaj lawm ntag lauj. Txog pem ntav toj ces nkawd tsis ua khub txog pem ces thawj tub rog tuaj mus pom thiaj mus hais kiag tub ntsuag tias, Ob, tus npawg lauj, koj tsis txhob rawm maj, peb nrog koj tham me ntsis tso. Nres nrheev ntawd, Muaj dab tsi? Nej tuaj ua plaub rau kuv los? Tsis yog peb tuaj ua plaub rau koj na, tiam sis hais tias koj yog tus neeg muaj peev xwm tsa tau txiv huab tais sawv lawm. Txiv huab tais tuaj kawm peb tuaj caw koj rov qab mus ntsib txiv huab tais tso, tsis tau pub koj mus no lauj. Ces tub ntsuag hais tias, Kuv tsis mus na, nej mus hais rau txiv huab tais hais tias txawm kuv cawm tau txiv huab tais sawv los txiv huab tais yog peb niam peb txiv lawm, ces kuv yuav mus nrhiav kuv kwv kuv tij, ces kuv yuav mus kev deb, kuv yuav tsis mus tab kaum kuv sij hawm. Tsis tas li no los kuv los deb lawm, kuv tus ntxhw los tshaib tshaib plab, kuv yuav coj kuv tus ntxhw mus nrhiav zaub noj. Cov tub rog tias, Tsis tau na, koj tus ntxhw noj dab tsi peb mam nrhiav neeg mus nrhiav rau koj tus ntxhw noj. Koj rov qab mus ntsib txiv huab tais xwb, koj tsis mus mas txiv huab tais yuav teem txim rau peb. Tub ntsuag tsis kam los mus, tub ntsuag tus ntxhw txhos cog ntua hawm kiag tub ntsuag, hawm kiag cov thawj rog tag nrho. Tus ntxhw txawm tig kiag xub ntiag rov qab nqis hav lawm ntag. Ces tub ntsuag txawm hu tus ntxhw tias, Ntxhw, wb tsis mus no, wb yuav mus, wb muaj hauj lwm mus kev deb, wb tsis mus, kav liam txhob mus. Tus ntxhw tsis kam, ces tus ntxhw txhos cog ntua hawm kiag tub ntsuag thiab. Ob, yog ntxhw tsis kam ces mus los mus lauj. Lawv thiaj rov qab los, los txog ntua nram huab tais tsev lub vaj loog ces tub ntsuag thiaj mus hais tus ntxhw tias, Ntxhw, koj nyob qhov no tos kuv, kuv mus ntsib txiv huab tais seb txiv huab tais lawv hais dab tsi rau kuv. Npuaj npuaj tus ntxhw xub pwg tag, tus ntxhw pw sab nraum no lawm. Tub ntsuag thiaj nkag mus txog hauv ces lawv thiaj mus hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, tus tub hluas tuaj kev deb tuaj cawm tau koj yog tus no. Huab tais ntsia kiag tag nrho, huab tais thiaj tias, Me tub hluas, koj tuaj qhov twg tuaj, cas koj peev xwm koj siab yuav zoo ua luaj? Neeg ntiaj tog qaum pes no tuag tsis pom leej twg yuav cawm tau, cas koj ho tuaj cawm tau kuv? Koj nyob qhov twg tuaj? Ces tub ntsuag txawm tias, Txiv huab tais, kuv yog neeg nyob kev deb tuaj, koj yuav tsis paub kuv os. Kuv twb tsis paub koj. Kuv los txog qhov hnov hnov neeg quaj ntsuag qees, kuv noog lawv no hais tias koj mob mob koj tuaj tso sawv daws tseg lawm. Kuv nco thiab hlub koj heev kuv thiaj los xauj koj. Kuv los sim cawm koj seb koj puas zoo xwb, tiam sis muaj txoj hmoo koj ho zoo rov qab los lawm. Koj yog ib tug neeg siab loj siab dav, koj ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, koj txoj koob txoj hmoov tsis tau tag, es muaj hmoo koj zoo rov qab los ua peb niam peb txiv los ua huab tais kav peb lawm ces nrog koj zoo siab os txiv huab tais. Koj kom kuv los no koj muaj dab tsi xav ntsib kuv os? Muaj dab tsi ces tham tau, kuv los yuav mus kev deb thiab. Ces ob zaum no ces txiv huab tais thiaj hais tias, Me tub, koj tsis txhob rawm maj na. Kuv los mob ntev ntev lawm kuv los tsis muaj zog thiab. Cov tub mab tub qhe, thawj tub rog, nej nrhiav chaw rau tus no so. Ob hnub tom ntej no kom kuv muaj zog me ntsis tso, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Ces tub ntsuag txawm hais tias, Txiv huab tais, koj muaj dab tsi ces tham tau, kuv yuav mus kev deb kuv yuav maj, vim kuv rov qab mus nrhiav kuv niam thiab kuv tij laug, kuv yuav mus nrhiav kuv li kwv tij. Tsis tas li no los kuv los li no, kuv coj tau ib tug ntxhw ua kuv khub los, kuv tus ntxhw yuav mus noj zaub thiab, kuv yuav nyob tsis tau li no. Txiv huab tais thiaj hais rau tub ntsuag tias, Me tub, hais no rau koj na, kuv lus tshuav ntau yuav nrog koj tham, tiam sis kuv mob mob kuv zog tsis tau txog kuv nrog koj tham tsis tau, koj tsis txhob txhawj. Kuv muaj tub mab tub qhe muaj tub rog saib xyuas koj zoo lawm, tsis pub koj txhawj tsis pub koj nyuaj siab tsi os. Cov tub rog thiaj hais tias, Tus npawg, txiv huab tais hais li lawm ces peb nrhiav chaw koj so, peb mam nrhiav zaub koj tus ntxhw noj. Koj tus ntxhw noj dab tsi? Tub ntsuag thiaj tias, Kuv tus ntxhw ces noj tsawb xwb, yog noj tsawb ces tsawb npog luas qab vaj tsib taug no, peb mam txiav rau noj, nws nyiam noj cov twg nws mus noj nws xwb. Koj so koj ua raws li huab tais hais, tej zaum huab tais tshuav zoo lus yuav nrog koj tham. Tub ntsuag yig tsis dhau ces lawv nrhiav chaw tub ntsuag so, ces thiaj tso huab tais cov ntxhais qhev los mus tu tub ntsuag, muab dej tub ntsuag da nrhiav mov tub ntsuag noj. Tau peb hnub tom qab no ntxiv huab tais muaj zog me ntsis, huab tais thiaj tua ib tug nyuj los ib rooj mov ua tub ntsuag tsaug, caw niam txiv pej xeem cov thawj laus neeg tseem ceeb tuaj, thiaj hais rau tub ntsuag tias, Me tub, koj lub npe hu li cas, nyob lub zos twg tuaj? Ua cas koj muaj peev xwm ua luaj, ntiaj teb yeem yig neeg tuag, tsuas muaj tuag xwb luag yeej tsa tsis tau sawv, ua cas hnub no koj tuaj tsa tau kuv sawv rov qab? Koj qhia kom tau qhov tseeb rau kuv, koj qhia tsis tau qhov tseeb rau kuv mas kuv yuav tsis pub koj mus. Hais rau tub ntsuag ces tub ntsuag txawm tias, Txiv huab tais, koj txhob teem txim rau kuv, kuv twb pab tau koj zoo lawm, koj txhob teem txim rau kuv. Hais txog ntawm kuv lub neej ces hais no rau koj, thaum ub kuv txiv yog huab tais vaj ntxwv, kuv txiv yug muaj wb ob kwv tij xwb, kuv tus tij laug mas hu ua Thoj Khuav, kuv lub npe hu ua Thoj Khej. Txoj hmoo tsis muaj ces kuv txiv tuag kuv niam mus ua niam tshiab lawm. Ces kuv tij laug yuav tau niam tij los txog ces niam tij siab siab phem tsis hlub kuv. Niam tij kawm tij laug coj kuv tuaj mus nrauj zoov. Tij laug wb tuaj mus yos hav zoov, wb tuaj mus txog nram hav zoov tuaj qhua teb nkig. Wb mus yos tsis muaj dab tsi, wb los pom niam huab tais zaj dawb, nws tseem nyob nruab hlis zov nws ib zeg qe. Kuv pom kuv ntshai kuv tsis kam tua, kuv tij laug siab phem los txog kuv tij laug xuas hneev xub tshuaj tua niam huab tais zaj dawb. Niam huab tais zaj dawb tau tuag rau kwj deg lawm. Ces kuv tij laug rov qab mus rau pem roob mus nqa kuv tij laug rab riam los yuav phais niam huab tais zaj dawb. Tij laug kawm kuv nyob zov, kuv zov ib pliag ces pom huab tais los, huab tais los pom huab tais quaj quaj. Ces huab tais txawm muab tau ib hauv tshuaj coj los tsuag rau niam huab tais tag ces niam huab tais sawv ces nkawd rov qab lawm. Ces txiv huab tais zaj dawb muab tsob tshuaj no tso tseg, kuv mus khaws tau tsob tshuaj kuv thiaj nqa tsob tshuaj los. Kuv los txog tim roob kuv pom kuv tus ntxhw no, nws tuaj mus nrhiav dej haus, nws mus tsis tau lawm nws yuav tuag. Nas noog siab phem, nws tsis tau tuag nas noog los muab nws noj, liab cuam los tom nws noj, liaj dav los noj nws, kuv pom nws hlub hlub nws. Kuv muab kuv hauv tshuaj coj los sim cawm nws ua cas kuv cawm tau kuv tus ntxhw. Ces kuv los li no kuv tus ntxhw thiaj nrog kuv los, mas kuv paub tias kuv hauv tshuaj no zoo lawm. Kuv los txog qhov no hnov neeg quaj ntsuag qees kuv noog tias yog ua cas no hais tias peb txiv huab tais tso peb tseg. Kuv thiaj li thov saib koj, kuv los saib koj ces kuv thiaj muab kuv hauv tshuaj no coj los cawm tau koj xwb. Mas tam sim no kuv tsis paub tias kuv li kwv tij xyov nyob qhov twg tag lawm. Kuv tuaj hav zoov hav tsuag tuaj xwb ces kuv tsis paub, cwb tsis tau qub kev xyov lawv nyob qhov twg. Yog li no kuv yuav rov qab mus nrhiav kuv li kwv tij, ces tej zaum kuv lam qhia rau koj xwb kuv yuav mus. Ces txiv huab tais thiaj hais tias me tub, yog koj hais li koj ces koj tsis txhob maj nawb mog. Koj li kwv tij niam hlob txiv ntxawm luag twb tsis hlub koj, luag twb tsis yuav koj lawm. Hnub no muaj hmoo koj los cawm tau kuv lawm, kuv yuav tsis pub koj mus. Koj los nrog kuv nyob qhov no, koj nyiam kuv cov ntxhais los kuv muab kuv cov ntxhais rau koj xaiv. Koj tsis nyiam kuv cov, koj nyiam leej twg cov los koj yuav poj niam los kuv mam li nta rau koj. Koj los ua hauj lwm rau kuv los nrog kuv nyob qhov no, kuv tsis pub koj mus lawm. Koj kwv tij niam hlob txiv ntxawm tsis hlub koj, koj txawm mus nrhiav tau lawv los lawv yeej tsis hlub koj es koj tsis txhob mus na. Koj kwv tij ces pawg lug qab vaj tsib taug no xwb, yog koj zoo lawm ces kwv tij ib cuab ib xeem lawv nyob pawg lug qab vaj tsib taug no. Koj nyob qhov no thiaj muaj noj muaj haus. Kuv yog nom yog tswv leej twg saib tsis taus koj los kuv thiaj tus coj tus nthe. Koj tsis txhob mus. Hais li rau tub ntsuag ces o, zaum no ces huab tais tsis pub tub ntsuag los lawm lauj. Ces tub ntsuag tsis paub ua li cas ces tub ntsuag thiaj nrog huab tais nyob. Ces zaum no huab tais thiaj li muab tub ntsuag los ua ib tug tub rog nrog huab tais nyob. Huab tais thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, me tub ntsuag, koj puas nyiam kuv cov ntxhais no? Kuv cov ntxhais no koj nyiam leej twg, ces koj hais los kuv muab tus ntawd rau koj. Koj los ua kuv vauv vim koj muaj ib tug neeg muaj peev xwm thiab siab zoo heev. Koj cawm tau kuv txoj sia lawm, ces cuag koj cawm tau tib neeg ntiaj teb lawm. Seb koj nyiam leej twg ces kuv muab leej twg rau koj. Ces tub ntsuag hais rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, kuv nrhiav tsis tau laib kuv li kwv tij, tsis tau kuv niam hlob txiv ntxawm, ces ntshe kuv yuav tsis tau yuav poj niam. Koj cov ntxhais muaj tub nom tub tswv, leej twg koj nyiam koj kav tsij tso mus yuav, ntshe kuv yuav tsis tau yuav poj niam. Ces huab tais hais tias, me tub ntsuag, koj li kwv tij koj tsis txhob txhawj. Ntiaj tog qaum pes no dav li dav, koj tsis paub nrhiav, kuv mam tshaj xo mus nrhiav, sau ntaub sau ntawv rau tub mab tub qhe xa mus. Leej twg yog koj li kwv tij, mam tuaj nrhiav koj rau qhov no. Teem caij teem nyoog rau lawv mas lawv thiaj tuaj nrhiav tau koj, tsis teem caij teem nyoog mas lawv tuaj nrhiav tsis tau koj. Es koj kav tsij yuav poj niam, kuv ntsia koj los muaj hnub nyoog lawm thiab. Hais li ces tub ntsuag xav xav ces tub ntsuag thiaj hais rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, hais no rau koj, koj cov ntxhais kuv yeej nyiam, tiam sis koj muaj cov tub rog coob, tej zaum muaj tus lawv nyiam, yog kuv yuav txeeb yuav, tom qab tuaj los yuav ua plaub tuaj rau kuv, kuv yuav tsis yuav na. Koj cia yuav cov tub nom tub tswv, kuv nrhiav tau kuv kwv tij hnub twg, kuv mus yuav niam txiv pej xeem leej twg li tub ntxhais los kav liam puam chawj, kuv tsis yuav koj cov ntxhais. Ces zaum no huab tais thiaj hais tias, tsis tau, txawm muaj tus thawj tub rog txawj ntse npaum twg los lawv cawm tsis tau kuv txoj sia, lawv tsuas yog tiv thaiv kuv tus kheej xwb, yog kuv tuag ces yeej tag lawm. Koj yog tus cawm tau kuv lawm. Tam sim no koj xaiv kuv cov ntxhais seb koj nyiam leej twg, koj yuav tsum yuav ib tug xwb, tsis yuav mas tsis tau li. Vim kuv kev cia siab rau koj, koj twb cawm tau kuv tus kheej lawm. Hnub twg yog tsis muaj kuv lawm los koj thiaj cawm tau lwm leej lwm tus. Ho yog hais tias kuv tsis muab rau koj yuav, kuv cia yuav lawv tag, koj yeej yuav tsis nrog kuv nyob, hnub twg tsis muaj kuv koj tsis nrog kuv nyob lawm. Hais li ntawd ces ob tub ntsuag lawv yog nom yog tswv ces tus twg tus hais li ces tub ntsuag tsis paub ua cas. Tub ntsuag thiaj tias, txiv huab tais, yog koj hais li ntawd ces ces kuv yuav koj ntxhais ntxawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj mus yuav huab tais ntxhais ntxawm. Ces thaum yuav tau huab tais ntxhais ntxawm los ua huab tais vauv ces tub ntsuag thiaj tias, yog li ntawd ces koj tshaj xo mus nrhiav kuv li kwv tij. Huab tais thiaj sau ntawv ces muab rau cov tub mab tub qhe ces xa ib lub zos dhau ib lub zos, ib lub nroog dhau ib lub nroog tuaj mus nrhiav huab tais Vaj Ntxwv ob tug tub uas ib tug hu ua Thoj Khuav ib tug hu ua Thoj Khej. Mas tam sim no Thoj Khej los poob rau huab tais nroog lawm, seb Thoj Khuav nyob qhov twg kom cia li tuaj mus ntsib huab tais. Huab tais muaj lus tseem ceeb yuav xav nrog nws tham. Yog niam txiv pej xeem leej twg pom mas kom thov coj Thoj Khuav tuaj mus kom cuag tau huab tais xwb li ntag. Huab tais thiaj tshaj xo li no tuaj mus tau tsis muaj tsawg hli tom qab xwb ces Thoj Khuav tuaj. Thoj Khuav tuaj txog ces Thoj Khuav tuaj mus hais rau huab tais tias, huab tais, kuv yog huab tais Vaj Ntxwv Hmoob Thoj Khuav, txais tau koj tsab ntawv caw kuv tuaj lawm, koj mus dab tsi yuav xav ntsib kuv? Ua cas laus niaj laus txiv li no koj tsis caw kuv, hnub no koj lam tuaj caw kuv li no mas kuv noj tsis qab pw tsis tsaug li, koj muaj lus dab tsi xav ntsib kuv? No ces zaum no huab tais thiaj hais rau tias, koj yog huab tais Vaj Ntxwv Hmoob tus tub Thoj Khuav puas yog? Kuv yog los mas. Yog li ces nyob twj ywm ntawm koj. Huab tais thiaj mus hu kiag Thoj Khej los. Hu Thoj Khej los txog ntua huab tais thiaj tias, me vauv Thoj Khej, tus no puas yog koj tij laug Thoj Khuav? Yog ntsia kiag tag nrho xwb ces los txhos caug ntua thov tij laug. Tij laug Thoj Khuav, yog koj los sav, cas koj siab phem ua luaj? Koj nrog kuv mus yos hav zoov koj khiav lawm koj tsis tos kuv li. Ob, zaum no lauj, mus qawm lias tij laug ces tij laug thiaj quaj quaj rau tias, me kwv, yog koj los sav ua cas koj ho los txog rau qhov no? Lub sij hawm ntawd wb sib nrhiav tsis tau mas kuv txhawj koj kawg nkaus li thiab. Kuv nrhiav tsis tau koj kuv xav tias ntuj qhua teb nkig, xyov koj mus rau koj qhov twg kuv nrhiav tsis tau koj li lawm mas kuv yeej tseem txhawj koj kawg nkaus li. Muaj txoj hmoo kuv kwv tseem nyob mas kuv zoo siab rau koj heev. Ces quaj sib qawg sib qawg tag ces ob, zaum no nrhiav tau nkawd ob kwv tij thiab lauj. Ces huab tais thiaj hais rau tias, koj yog nws tus tij laug tiag tiag los? Kuv yog nws tus tij laug los mas. Koj twb yog nws tus tij laug ua cas nws hais tias koj muab nws xa tuaj mus nrauj zoo, koj muab nws coj tuaj mus pov tseg rau lub zoov nuj txeeg koj khiav los lawm no yog ua cas tiag? Ces zaum no ces Thoj Khej los mus nrog huab tais nyob lawm ces tau huab tais vauv lawm ces tsis qhia los yuav tsis tag lauj. Ces Thoj Khuav thiaj tau qhia rau txiv huab tais hais tias tej teeb meem no mas yog tim nws tus poj niam xwb. Poj niam siab phem, poj niam rau tswv yim rau nws ua, tsis ua li poj niam hais ces poj niam tsis yuav nws, nws tsis tau poj niam puag, nws thiaj tau ua li nws poj niam hais, thiaj tau muab tus kwv coj tuaj mus nrauj zoo tseg lawm xwb. Mas kom tus kwv zam txim rau nws, hnub no muaj txoj hmoo, tus kwv tsis tuag tus kwv tseem ua neeg nyob, mas txij no lawm tod nws yuav tsis mloog nws poj niam hais lawm. Nws poj niam yuav los yuav tsis yuav los kav liam, nrhiav tau nws tus kwv lawm ces nws yuav tsis mloog nws tus poj niam hais lawm. Ob kwv tij sib nrhiav tau ces ob, zaum no ces huab tais hais rau Thoj Khuav tias, Thoj Khuav na, hais no rau koj na, koj tus kwv los ua kuv vauv qhov no lawm kuv yuav tsis pub mus lawm. Tom ntej no mus kuv yuav muab nws teeb tsa ua ib tug thawj ua rog ntawm kuv. Mas yog li no, yog koj tseem hlub nws, ces koj mus coj koj poj niam tub se los nrog nws nyob qhov no xwb. Ces yog li no, Thoj Khuav thiaj hais tias, kuv mas nyob kev deb heev, yuav siv sij hawm li ib tog hli thiaj yuav los txog qhov no mas ntshe kuv yuav los tsis tau. Ces zaum no Thoj Khej thiaj hais rau hais tias, tij laug, koj tsis txhob txhawj, yog koj tseem hlub kuv tiag, kuv nyob qhov no koj cia li los nrog kuv nyob qhov no. Hais txog koj tej ub tej no, koj tej tsiaj tej txhu, koj tej qoob tej loo, muag los muag tsis muag, muab pub niam hlob txiv ntxawm lawv los nyob teb chaws no liab ia tshuav ntau los kuv mam li rhawv rau wb nyob. Hais tij laug ces tij laug rov qab los tsev ces ob, tij laug thiaj los muab nplej pob kws ub no muag tag. Hais rau niam hlob txiv ntxawm hais tias nws tus kwv Thoj Khej muaj hmoo mus poob rau huab tais zos mus yuav huab tais ntxhais, huab tais muab nws teeb tsa ua thawj hau rog lawm. Nws yuav mus caum tus kwv mus nrog tus kwv nyob, nws yuav tsis nyob teb chaws no, poj niam siab phem heev lawm. Ces zaum no tus poj niam paub tias muab tus kwv nrauj zoo, tus kwv tsis tuag, tus kwv tseem muaj txoj sia nyob, tus kwv los ua neej zoo tau ua nom lawm. Yog rov qab los mus txog ntshe tus niam tij no ntshe yuav txaj muag heev. Ces tus niam tij thiaj hais tus tij laug tias, koj txiv na, kuv twb kawm koj muab niag tsov tom kwv ntsuag no coj mus nrauj zoo rau dab rau tsov noj, koj tsis muab tua pov tseg, koj tseem cia rov qab los ua neeg nyob no thiab. Koj nyob qhov no ces nyob, koj tsis nyob koj mus. Paub tias mus txog nws yuav ntxub kuv heev, nws nrhiav tswv yim yuav muab kuv tua pov tseg, kuv tsis nrog koj mus, kuv tsis yuav koj lawm. Ces tus tij laug tias, koj niam, koj ua zoo xav, tej tswv yim no yog koj xwb. Thaum kuv niam kuv txiv lawv yuav tuag, lawv yeej hais kom wb sib hlub. Niaj hnub no tshuav ob ntiv nplhaib kuv niam muab faib tseg rau kuv. Yog koj hais tias koj hloov siab hloov tswv ua neeg zoo ces koj nrog kuv mus xwb. ces kuv tus kwv yeej zam txim tau rau koj. Koj tsis hloov siab hloov ntsws koj tsis ua neeg zoo, kuv mus txog los koj zam khoob khoo kuv li qub, rau tswv yim kom kuv muab kuv tus kwv tua pov tseg xwb ces koj mus los mus tsis mus los kav liam puam chawj, kuv tsis yuav koj lawm kuv mus yuav kuv tus kwv xwb. Ua kwv tij nyob muaj plaub muaj ntug thiaj pab yus, muaj mob muaj nkeeg thiaj saib xyuas yus. Ho zoo li koj thiab kuv wb ces wb sib yuav los ua yeeb ncuab ces kuv tsis nrog koj nyob lawm. Ces zaum no ces tus tij laug khiav mus ces tus niam tij los tsis kam mus ces muab tus niam tij nrauj ces tus tij laug cia li mus. Tus tij laug mus txog ces tus kwv thiaj hais tias, Tij laug, yog cas koj los xwb niam tij tsis los? Koj niam tij siab phem, wb twb tsis sib yuav lawm muab sib nrauj tag lawm. Es yog li ntawd yog ua cas koj ho muab niam tij nrauj mas? Kav liam niag siab siab phem, twb yog tim koj niam tij kuv thiaj muab koj xa mus nraum zoov. Kav liam puam chawj, tsis yuav koj niam tij lawm, tsuas wb tau nyob ua ke. Los nrog huab tais nyob ces huab tais los muab nws tus tij laug Thoj Khuav coj los ua ib tug tub rog ntawm nws thiab. Los ua tub rog ntawm nws ces ob zaum no ces nws poj niam mas yog hlub tus kwv xwb tseem nco poj niam thiab. Nyob tau ib ntus tso tsis tau poj niam tseg lauj, nco nco tus poj niam ces muaj ib hmo ntawd yawg txawm ua npau suav pom yawg tus poj niam rov qab los nrhiav yawg. Txawm piav qhia tus kwv tias, Ob, me kwv Thoj Khej, ua cas hmo no kuv los ua npau suav pom koj niam tij rov qab los nrhiav kuv? Kheev los yog muaj txoj hmoo es koj niam tij rov qab kam yuav kuv mas yuav rov qab mus tos koj niam tij. Tus kwv thiaj hais tias, Tij laug, seb koj puas hlub niam tij lawm. Yog koj hlub tau niam tij, niam tij los tseem hlub koj ces kuv mam hais thawj tub rog tso tub rog mus tos niam tij tuaj, kuv mam hais kom tau niam tij rov qab los hlub koj. Ces tus tij laug thiaj tias, Me kwv, yog koj zam txim tau koj niam tij, tos tau koj niam tij tuaj mas wb muaj me tub me nyuam yog ob leeg yug, ntsia zoo dua qhov kuv yuav tus tshiab. Ces tus kwv thiaj li hais thawj tub rog thiaj tso tub rog rov qab tuaj mus tos tus tij laug tus poj niam. Tuaj mus tos tus poj niam tuaj txog ces ob, tuaj txog ces tus niam tij txaj txaj muag ces nyob hauv thawv rau tus kwv xwb. Ces tus kwv thiaj los hais rau tus niam tij tias, Niam tij, koj txhob tu siab txhob xav li cas rau kuv. Txawm yav tag dhau los koj txawm tau ua li cas rau tij laug wb los kuv yeej zam txim tau rau koj tag nrho. Kuv tsis xav li cas rau koj es koj txhob chim rau kuv. Tsuav koj rov qab hlub hlub kuv tij laug, peb tuaj nyob ua ke niam tij kwv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Tus niam tij thiaj li quaj quaj tus kwv tias, Me kwv, vim yog thaud kuv xav tsis tau kuv thiaj tau ua ntau tsav ntau yam rau koj tu siab. Tiam sis hnub no muaj hmoo rov qab tau los nyob ua ke lawm ces txij no lawm tod kuv yuav tsis ua phem, thiab kuv yuav hlub neb ob kwv tij kawm tam li kuv yog koj niam koj txiv. Hnub ntawd tus niam tij mas rov qab los thov txim rau tus kwv ces ob, los ua vaj ua tsev rau niam tij tij laug nyob. Ces zaum no huab tais los laus ces huab tais tuag ces huab tais tseg huab tais tus nom rau tus vauv uas ntsuag ntawd. Niam txiv pej xeem tuaj teeb tsa tub ntsuag los ua huab tais. Ces thaum tub ntsuag tau ua huab tais ces tub ntsuag twb hais rau tub ntsuag tus ntxhw hais tias kom nws mus nrhiav nws cov kwv tij coj nws cov txheeb cov ze los nrog Hmoob nyob, nrog Hmoob nyob los nrog Hmoob ua hauj lwm mas Hmoob khwv tau Hmoob pub yus noj. Nyob tom hav zoov mas lawv txhia tuaj pom siab phem muab yus tua. Tsis tas li ntawd los tsov pom ces tsov muab yus tom tom mas ua neeg nyob tsis huaj vam. Hais tus ntxhw li no ces tus ntxhw thiaj mus coj tus ntxhw cov kwv tij los, los nrog Hmoob nyob ces thiaj muab cov kwv tij coj los sib faib ces ib leeg yug ib pab. Nws paub tias Hmoob no mas siab zoo, cawm tau nws txoj sia lawm ces nws los ua Hmoob qhev. Ces Hmoob thiaj tau cov ntxhw no coj los ua liaj ua teb. Thaum ub lawv muab ntxhw coj mus laij teb coj mus luag ntoo, tuav zes liaj coj mus puab ntswg liag. Ntxhw yog ib tug zog loj thiab ntxhw mloog mloog lus tas zog. Ua tom qab no teb chaws kaub nab zuj zus sawv daws muaj tsheb los ua liaj ua teb lawm ces thiaj li tsis muab ntxhw coj los mus laij liaj laij teb los yog coj los mus puab ntswg liag li yav thaum ub lawm. Tiam sis nyob rau qee lub teb chaws mas niaj hnub no lawv tseem siv ntxhw coj los ua hauj lwm pab lawv xws li yog thauj neeg lauj, mus luag ntoo lauj, ua tej yam hauj lwm hnyav hnyav tas zog. Mas nyob li zaj no los nws kuj yog ib zaj qub dab neeg uas muaj ntsej lus lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus muab tham los tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab tias kuv tsoom saib nej sawv daws hnov los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Peb mam soj qab mloog zaj tshiab rau hnub tshiab tom ntej no mus ntxiv.